Maliifuaga lelei Samoa, maliifua mai Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manino, taeao totoa, ia, a o le taeao matagofie, le taeao o le Aso Lulu, aso 5 o Ianuari 2022, ua faaopoopo e le Atua i le soifua o le mamalu o le atunuu, suisuga i tausi i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, aemaise foi le paia o Aiga ma Tama, o Tama foi ma Aiga, Sogatupule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise foi le tapuaiga i le motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui, Tootoo Faleula, le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Ia, lea foi ua tatou toe fesilafai i lenei taeao i le agalelei o le Atua e faatalofa faaaloalo atu ai i nai tama ma tina matutua le aosinasina si o tatou atunuu, o e o lo o taputapuaia faiva o Samoa i lea aso ma lea aso, tama matua ia Tele ma le faletua ia Matauaina Talosaga, pea foi Mati Suamili, Miti Edwards, Farani Swan, Asuelu Mati Malagaoma, Tausini ma le faletua ia Upu, tina matua ia Faamaluaii, Afioga ia Faalavaau Taumaia ma le faletua ia Sovale, Maria Akiau, ia, good morning. Faapea foi le afioga ia Amituanai Simati ma le faletua ia Akenese Toomata, Vaitovi Filemoni, faapea foi ia Somua Pesamino, Ioane Ioane ma le faletua ia Nifo Sione Haitang, Motu Elia, faapea foi Fatialofa Povi Poloma Branch, Aso Lupe Pesamino, pea foi ia tama matua ia Saipele Kome ma le faletua, Paulo Ieriko, Pouono Tala, Onosai, Ulalia Niupulusu Leo, pea foi Sala Pesamino Vui Niko Lauofo ma le aiga, Fafagu le Lealamisa ma Mauala Upulasi Mauala, e faapea foi Paula Pang, Solomona Solomona, Faiupu Tuilaepa Lupe Lealofi, aemaise foi faatalofa faaaloalo i lau Susuga Felise Tautolo ma le faletua ma le aiga alii, lau Afioga Laufili Arona Faigafa faapea foi le faletua ma le aiga, aemaise foi ia Ae Piliae Leilua, Tina, Tina Diana, faapea foi Ese Taafamasaga Olomano ma le aiga. Faatalofa atu ia te outou i lenei taeao fou, aemaise foi le tama ia Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu. Faatalofa atu i lenei taeao fou ma outou uma lava, ia o e ua maleifua mai i lenei taeao fou, latou foi o e o lo o faafogafoga mai i luga o upega tafailagi, totonu o fale faigaluega, agaga faaaloalo matou te faatalofa atu mo outou uma. O e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ia, ia tatalo pea i le Atua, faanaunau malu i le Atua, aua le fiu, foai mai le malosi mo outou uma. Pese lea matou te faatalofa aloaia atu ai mo outou uma, liliu mai o le tatou mafutaga masani ma le afioga i le Alii Pule ia Atanoa Crichton, le alo o le Tesa, ia faapea foi le tatou inisinia ia Michael Toleafoa, afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa Luamoa Toleafoa le Lua, ma lou nei tagata ae o Ainuu, tautuaina lou fita mafuta mai lenei taeao Samoa, a o le pese lea e aumai ai le agaga o le Atua i le tatou mafutaga i lenei foi taeao. Thank you. Toe 25 minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua ona outou faafofoga mai ai, lagiina le aufaipese o le lesina o le filemu. Ia tatou inoino i tu faapalaai, a ia tau faamalosi mo le Atua. Manaia foi le sao taua foi mo lenei tausaga, lenei foi vaiaso paia o le au kerisiano e faanaunau manu ma tatalo, talotalo, talosaga ma anapogi i le Atua ina ia sao mauuli le sa o Samoa i lenei foi amataga o lenei tausaga fou. Lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i lenei itula o le taeao. Malo lava le faamalosi, malo le faamalosi, malo foi le soifua manuia. Faapea foi ona faatalofa atu i lau Afioga i le ataatanoa Tesa. Ia, talitonu ua leva na ola lau alarm a lea e Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia, faamalo atu foi i lenei taeao. Ia, e faamalo atu foi i lenei taeao i lau susuga Aewainuu, ia, ae le gata foi i lea o le Afioga Toleafoa i lenei taeao. Faafetai foi ua tatou laulua fesilafai, ia faafeiloai mai foi. Ia, e tusa ai foi o le tatou mafutaga masani lava i taeao o le aso Lua, o le aso Lulu ma le aso Tofi o vaiaso taitasi, ia, lea foi ua toe amatalia. Ia, ae o lenei taeao, ia, malo le soifua i lau susuga Aeoliu, ia, ae le gata foi i lea, o le Afioga a Toleafoa, ia, viia pea le alofa ma le agalelei o le Tapaau i le Lagi, ia, ua faafoisia mai lo outou malosi, lo outou, ae lo outou soifua lelei, ia, e faapena foi matou ia, ua toe aumai le matou malosi, ia, lea ua matou faapenei atu ai i lenei foi itu o le tatou galuega i Samoa nei. Le taeao nei, masalo po o le afa le 4, se tele lava timuga sa i ai. Ia peitai e oo lava i le taimi foi lea po ua ta le 6, ia ua matua pei lava e leai se mea sa tupu. Ia, lea la ua oo mai lava i lenei taeao, ia ona o nai mauluulu lava foi na lenei taeao, ia ma le talitonuga, ia e ono timu i se aso, i se taimi o lenei aso, ia pe faapena foi ona alu ese atu ia le ao lea o lo o pau ai nai mauluulu i Apia i le taimi lenei. A o le tulaga lava ia, ia lea foi ua alafai le tatou atunuu i fanuga lelei, ia e viia ai pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua tatou feiloai foi i lenei taeao, ia ma le tilotilo atu foi i le maketi i lou itu tauagavale. Ia, o lea ua amata foi ona feoai mai ia e le gata o le aufaifaatoaga, ia o le aufaatau. Ia lona uiga, ia lea foi ua toe amata foi ia mea masani lava o le tatou soifuaga i Samoa nei, le itu lea i o lou itu tauagavale, le lou itu taumatau, ia ua amata foi ona toatele le atunuu ua afifio mai ma tala mai ao i lenei foi taeao, ia e sau le pasi i i, ia tuu ai le isi vaega, ia ona agai lea o le pasi i gatai i le mea foi lea sa i ai le, le maketi, ia ma le fale faatali pasi tele lena o le tatou atunuu, ia o lo o i ai o ina lea e fetaulai uma i ai ia fuafuaga a le tatou atunuu i lea aso ma lea aso. Ia, e le gata o le isi la na sau lava, na o le sau lava foi lea tafao, e leai se tupe i le taga, ia la e sau e tafao. Ia, a o le isi, ia e feiloai lava foi lele savalivali solo lava ma tilotilo solo ia fofoga, ia mata. Ia pe ono vaaia o taatia se tālā i se mea foi lele ae piki i luga. Ia, o, aua e taga eseese lava ia le, e taga eseese lava le tatou atunuu i lea aso ma lea aso. Ae pei o le mea taua lava faafetai, ia e moi lava, ae o lea lava e tu maualuga pea le alofa ma le agalelei o le Atua i si o tatou atunuu. I le maketi, ia o lo o maua pea nai fua o faaeleeleaga, ia o lo o mafai ona faatau atu i le mamalu o le atunuu aua foi ia le fofoga taumafa. Ia o lo o pei lava ona ou fai atu, o lo o toatele lava tagata o lo o afifio mai ma tala mai ao i pasi, ia ona tuu lea i o le isi vaega ae agai gatai i le i le fale le fale i'a foi lea sa i ai i aso ia lea ua ave nei ma maketi. Ia o la lava e a foi e faa o le foi e faaauau pea galuega a le falepasi lena e ui lava ina ua sii uma mai i i talaitiiti atu a matou i te iloa atu ai i ia le vaega lea i ai le maketi foi lele sa i gatai i le fale faatasi i Savalalo, ia ae o lea ua o lo o agai pea pasi i ai i le fale faatali pasi lena, ia aua ia le fesootaiga. Aua o lea matau, o pasi foi ia ma tootua, lea e ave ai ia tagata foi ia e agai i o e vaai le fomai ma mea uma faapena, e seasea oso mai se pasi i i le mea lea e i ai le maketi i Fugalei. E sau lava gata ia e o toe foi. Lona uiga la a faapea o lea e te i le itu lenei o le taulaga a o lea e te fia alu i le falemai i Motootua, ia ona e savali lea i gatai i le fale faatali lea i o i Savalalo e a foi e maua ai lau pasi e te alu agai i uta i ia foi i Motootua. Ioe, ia ou te iloa o le tulaga lena foi lea ua amata lava ona masani foi ia le atunuu, ia e a foi e taumafa lau ki panikeke i le, ia ma le keke puaa falai foi lea i le, ia ona e savali loa lea i gatai e te alu i gatai e faatali lau pasi pe a faapea e te alu ia foi i Motootua. Ia o sina suiga laitiiti lena lea ua i ai, aua e pei lava o le mea sa i ai, sa tasi lava le fale faatali pasi i gatai, e o uma lava i ai tagata foi lele e o, sa i ai foi ma le maketi o taumafa, ia ma tulaga uma faapena, ia ua fai la sina suiga laitiiti ona o lea ua sii mai i i i fea foi Sava i a foi nei ia Savalalo po o Fugalei le maketi, ia a o la e gata i ai le fale faatali pasi, o lona uiga, e tatau lava la ona e ona e savalivali i gatai i le i Savalalo foi lele e maua ai lau pasi e te agai ai i uta i uta i Motootua. Ia, o sina tasi lena lipoti foi o le o lenei taeao, ae pei lava ona fai atu, ia, manaia maualuga le tulaga o lo o i ai foi le soifua o le tatou atunuu i lenei taeao. Ia faapena foi ona ona ia faamaise atu foi ia i latou o lo o alafai ane i lenei taeao, alafai ane ia o lo o i ai faaletonu i totonu o aiga, le va o le tamā ma le tinā, le va o matua ma fanau, ia o le va o foi o le au kasegi foi ia nonofo i ia ma le fanau, ia ma e involve lava matua, ae a lelei lava ona taitai e matua ia le aiga i fanau, ia ma tagata o aiga lea latou te nonofo faatasi, ia ou te lagona, o le a filemu foi, o le a filemu foi, ae a faapea lava ona i le tele o isi aiga e a foi e feainai lava foi lena, ia o le fautuaga lena i lenei taeao i le tatou polokalame, e le gata la i Samoa nei, ia faapena foi ia te outou o lo o alaala ma papaaao i so o se atunuu i fafo o lo o mafai ona maua mai le tatou faasalalauga, ia maua mau pea le toovae, ia e tatau lava ona faaalia pea lou agaga faaaloalo i le isi o uso, i le isi o kaseni, i le isi tagata o a foi o tou aiga. Aua e masani lava foi le, e i ai foi le mea e masani ona maua ai foi lele, e le gata lava o Samoa, ae faapena foi atunuu i fafo sa ta vaai foi ita i ai. E a foi mea foi lele o lau, e toatele lea ua nonofo faatasi, ua o atu foi lele ia kaseni, ia ua o atu ia tagata foi lele o isi aiga faapea, ia la ua nonofo faatasi nei, ae aemaise foi la le fanau. And there's always, e i ai lava faalavelave ia vaega foi lele e feteenai lava ia taofi o tagata. Ia e fai ai misaga ma mea faapena, a se mea foi lele, ia o lea faatoa amata le tausaga. A faapea sa tupu i lo outou aiga le mea lena, ia taitai oe i le filemu o Iesu i lenei tausaga. Taitai oe, you know, e avea oe ma le tagata e faatupuina le filemu, ae aua le avea oe ma le tagata foi lele faatupu vevesi. Ia ona e vaai lava lea, o le a filemu lava lo outou aiga. E pei o le tautimai atu lena i lenei foi taeao mo nisi. Ia, aua la foi e le tau aoaia lau puata mafaiga Toleafoa ma Aelou pei o lena foi muagagana faa-Samoa. Ia, a o le mea lava o le taua o le filemu, o le galulue faatasi, o le galulue feoeoea'i. Aua ne i ai ni vevesi, a i ai lava ni a foi ni feteenaiga foi lele, saofafai lelei i lalo, ia ma faatalanoa le mataupu. Aumai tama ma tina, o laua na ua leva o la soifua, ia ua la iloa foi lava auala e fai ai ia vaega nei. Ae aua le taulamua ia oe le faamisa, aua le taulamua ia oe le faamisa foi lele faatupu vevesi i totonu o le tou aiga. Pe te alu foi e ona e sau i le fale e faatupu vevesi. Tasi la lena mea e matua leai e le tatau ona e faia le mea lena. Avea oe ma tagata e faatupu vevesi, e a foi, avea oe ma tagata e faatupu filemu i totonu o lo outou aiga. Ia ona faapena foi lea ona manuia le tou aiga, manuia le tou nuu, manuia le tou itumalo, ia ona manuia lava lea. Pe a faapea lava e aveese lava le vevesi, aua le vevesi, ia o le mea lena a le alii o le lalolagi. Tatou te manatu pea, tatou te tautatala pea i lea aso, soso ese ma le alii o le lalolagi, a o le tele lava o taimi e fusia ai tatou e le alii o le lalolagi. Ia pau lava lena o mea mo, o le faaosooso mai loa, tupu le misa, ia fai loa, ae le o mafaufau lelei i totonu o le, i totonu o le aiga. Ia pei o sina, you know, sina upu foi lena mo tatou i lenei aso, tatou mafaufau lelei ae i ai, ia o faagasolo foi fuafuaga o lenei tausaga fou lea ua 5 aso talu ona amata lenei tausaga, ia tatou agai pea i ai i le tulaga lena faafilemu o tatou aiga, faafilemu foi e oe tama ia totonu o le aiga faatasi ai ma le tina. E talitonu lava foi lele, e i ai lava le taimi foi lea e a foi tatou te manatu ai, se ua faatupu vevesi tele le loomatua o le aiga. Ioe. Pau lava le fautuaga ia oe, manaia lava, a le mafai ona lua talatalanoa filemu i lena taimi, ia agai loa oe e vaai se isi, se isi matai foi lele e fai se lua talatalanoaga, mea faamatai, mea faalenuu, tulaga faapena. Ae taatia ese le faatupu vevesi lea i totonu o le aiga, aemaise lava le tina ma le tama, aua a vaai mai foi le fanau o lea lua te vevesi, ia e faapena foi ona fai fai ia le vevesi i totonu o le aiga. Ona toe fai atu lea o sau, o se lua faamatalaga, ia ua le faalogo mai se isi, ua leaga o le mea lea foi e vaai ai o lea e fai e oulua. Ia ae a fautua ane foi le fanau, i pe a lua vevesi, oe tama ma oe tina, alofa faalogo i le fanau, faafetai o na e aumai se upu. La foi la lu te iloa le agaga la o lo o i ai i le fanau, ia aua ne i vevesi i totonu o le anofale lea o le o le tina ma le tama i totonu o le aiga. Ia, o se manatu lena e amata ai lenei foi taeao Toleafoa, ina ia alofagia e tama ma tina, e le gata o latou i Samoa nei, ia aemaise lava ia le taimi lenei, aua o le tele lava o tama e alage loa i le taeao, ma se ka koe puki, ia, ua mai loa le ipuki, e lavea muamua tina, ia pe lavea foi ia le fanau. Na alu lava lea o lena aso, ua matua le lelei se mea i totonu o le aiga, leai ai ma se fiafia. Ia, pei o le sina faamalosi atu lena mo tatou i lenei taeao, tatou amanaia foi ia le fanau, amanaia lou toalua, amuia ia, faaamanaia foi tagata ia o lo o nonofo ma outou, tagata o lo outou aiga o lo outou nonofo faatasi, ia maua ai lava le filemu. Ia, aua foi le amataga o lenei tausaga e pei ona amatalia. Toleafoa. Ia. Malo, NU. Ia, o lea ua mai faamalosi mai Samoa i tulaga masani lava, e le lenei taimi finale faatalofa atu foi le tatou polokalame, le gata faatalofa atu ia tatou i Samoa, tatou Kou FM, ua mafai ona maua mai lenei faasalalauga. Ia, faatalofa atu foi i tatou paaga tusitusi mai i lenei taeao, mafutaga foi po o le tatou mafutaga foi i luga le le maleifua mai lenei taeao le Afioga ia Bert Joseph, e faatasi mai faapea foi le Susuga ia Laka Arona, faafetai mo faamanuiaga i lenei taeao. Ia, faapea foi le le Susuga ia Sitagata Ellen Barnes, faafetai lava mo faamanuiaga i le tatou taeao. Ia, Trish Esera, good morning Maota Samoa viiga i le Atua, faafetai foi le agalelei i le Tama Falelagi, mafai ona tatou aulia mai lenei aso fou, faamanuia le Atua i le polokalame i lenei taeao fou. Faafetai Trish, ia faapea foi le tamaitai ia Tina Taiana, good morning Toleafoa mai Nu'u, Malo lava le usu i lua afioga i lenei taeao, ia faamanuia foi le Atua i le tatou polokalame, faamanuia atu foi, ia malo foi le soifua i lau Afioga Atatanoa Tesa. Ia, faapena foi le Afioga ia Asovale Falavaau, faatasi mai lenei taeao, faafetai mo faamanuiaga Asovale, ia faapea foi Paula Banks, faatalofa atu i tou afioga, malo le usu, faapea foi le susuga ia Mike, faafetai mo faamanuiaga. Ia, o le a foi lena le matou vasega na o faatasi mai lenei taeao, le au fina tusitusi, Mili Matagi, ia mo ana ha te lima, faafetai le alofa Mili Matagi, ia faapea foi le susuga ia Baby Fredden, faatalofa atu lenei taeao, manuia lava i le lua vaa seelua, faapea foi Atanoa, aemaise le mafutaga a le au tusitusi, manuia le aso. Ia, lea ua faapena faatasi mai foi ia Fagia Nauta, ia o si uso lea mai o i ia Afina i le Wellington i Niu Sila, faatasi mai nei taeao ma faamanuia mai foi i le tatou taumafaiga. Ae Atatanoa lea ua e tomua foi na avatua foi se upu masani aemaise foi tatou i Samoa, faafofoga foi le tatou Kou FM, ia ma si mamalu o le tatou atunuu. A matou nei i Ausetalia, lea foi e molimauina foi e le Afioga i le Tausala, ia po o le Susuga Fai Ainuu lenei taeao, faapena foi matou. Ia pau le eseesega o outou ma matou, e leai se matou maketi. Le se matou maketi foi lea le maketi e agai ia, ke agai ia oe ia le tamai city a fina le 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 tou a ai a. Ia ae leai se matou maketi fina le a pei o maketi le tatou, se vagana la maketi fina le tetele nei nei tasi se maketi a. Ia pe pe fia, pe ono ni maketi a Samoa na maua lea o le maketi e tasi nei a. Fafao atoa le maketi. O i pei ta te mafaufau, faafetai foi mo fautuaga, manaia le faalogologo atu. Sa ou le seu atu lava se i faalogologo atu foi i timaiga o lau Afioga le Atatanoa Tesa i ina i Samoa. A matou la i inei, e fai lava sina eseesega, a. Vaitaimi nei o le o le fina lea ua ave aso malolo le toatele o le mamalu o le atunuu i atunuu i fafo. E le faapea na o Ausetalia, faapena foi Niu Sila ma Amerika. Ou te manatu foi na le, ia, o le laolao lelei lava lenei Atanua pei ona e saunoa, a, laolao lelei ua ae foi galuega ia Fepuari, ia na toe pisi foi lea o nisi e faigaluega po, e sifi, e faapena lava ona le maua mai le taimi e faatasi ai ma nai fanau. O le isi tama, ia, e usu i le taeao e le i vaai, e usu i le taeao e le i vaai i si ana fanau la e momoe. Ia e toe foi mai foi o la e foi e tofafa ia nai tamaiti. Ia, ia a laolao lelei lava nei pei ona saunoa Atatanoa, laolao nei e faatasi loa ma le aiga e, ia, o a foi ni mea foi nale, ia, vaai lelei faataaalo ma tamaiti o e tafafao, ia, aua le matele i luga o le YouTube ma le Facebook, a, ma le social media. Taimi mo nai aiga, aemaise lava le masina lenei, ia aemaise foi ia tele o taimi o faatasi, o faatasi ma le tama ma le tina i le faleoloa, o faatasi i mea, i mea e alu ai le tama, ia alu ma ave le toalua ma le fanau i lenei lava masina. A, ia fesoasoani atu foi, faapena foi ia tina Atanua, a i mea masani na alu ai taumafai e toso tama latou te o faatasi. Ioe, e o finale, o isi taimi faamasani na uu le lima o le tina, a, ia pe uu foi le lima o le tama, savali pei ia la e finale. Ia, o nei atunuu i nei, e ese foi le tatou i Samoa, e seasea vaai atu i le toeaina ma si ona matua ua uu lima, a. Ioe, e vaai atu loa Samoa, e vaai atu loa Samoa la e sau ke lea ua sei le lima, a. Leai, o matou la i inei e le, e le maua ai le mea lena. Se vagana le isi vaitaimi na e i ai le isi toeaina na ma si olomatua, ia faapea laua e leai ni Samoa i le area lea na nofo ai, a, a savali lava si toeaina ma si olomatua e uu lima pei o le palagi. E vaai atu loa o oso mai pe taulaga egaega pe se Samoa, ke ua sei le lima, a. E le aveesea ia tulaga faaaloalo o si o tatou atunuu. E mau ai e latou le agaga foi lea o tatou o Samoa. Samoa e tele le alofa. Ioe. Ia, ae manaia foi le faamasani, aua o le alofa lena o le tagu le lima. Ia, pei o le fautuaga mo matou ia e nonofo i fafo, a, ia, ave nei masina o maua aso malolo faatasi. So o se mea lava, ma lole lotu i le taeao, ia, taumafai a boring le aso, ia o le paka. Mea faapena, o le paka, o le faleoloa. Ia, a faapea ua leai se tupe ua uma ona lafo i Samoa, ia, vaai se isi foi se polo soka foi i tua i le fale kikikiki ai, ia faapena ona. Ia, e moi le fina le faale fomu ma tatou matutua, ae ese le aoga mo nai fanau. E i ai latou memory faapea, aso a o laitiiti ma taaalo ma si ou tama i fafo a, aso a o laitiiti e alu si ou tama e matou o matou fagogota, aso a o laitiiti matou o i le paka. Ia, e ola mai nai fanau, ua i ai ni mea fina le manatua ai tama ma tina, mea faapena. E fina le, lena e saunoa atu tanoa, e le aoia la puaa taumafaiga. Ia, na o ni motugaafa lava lana lea ua e saunoa. Faapena foi matou i nei. Pau lava le eseesega foi lena o outou ma matou i nei, e ese foi le manaia o le matou life i nei. A ta talanoa, ioe, pau lea le mea lena na ou fia fesili atu ai. Ua a mai le life i Samoa i le tau o le soifuaga? Lea na e taua maualuga le alofa o le Atua, e a le tau o le soifuaga? Ua maualuga po ua maualalo? O le, e pei o le tulaga lena, so o se tagata e te fesili i ai, I. A, e tasi lava le molimau lea e i ai, ua taugata le soifuaga. I. A, I. E leai lava se mea foi lele e le o, e le o, e le o ua alu uma i luga le tau o mea foi ia. A. I. Ia o lona uiga, tasi lena vaega e tatau ona agai i ai le faigamalo lea ua i ai nei. A. I. Address ia le taugata o le soifuaga lea ua i ai. A. I. You know, without even e oo e alu e tau fai mai nisi mea, ae fai muamua le mea lea. A. I. Aua o le mea lea i lau lava lagona i ai e tele lava le lona aafiaga o le o le o le tatou atunuu pe a faapea o le a faifai ai pea le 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 vaega lea o le taugata o le taugata o le o le a foi o le soifuaga. A ua ia manatua a e alu lava oe i totonu o le faleoloa, ia na o mea lava lea e te alu ai e faatau. A, a o le tele la o tagata foi lea e te talanoa i ai, o i ina la lea e vave ai ona e iloa, e i ai le mea lea ua tele le faaletonu lea ua i ai i totonu o a foi o tatou faleoloa. Ia, o lea ou te, o le tele foi o talanoaga, o le vaega foi lea, ua tuuaia ia, ia foi ia, ia faipisinisi. Ia, lea la na faapea mai ai loa lea o tagata, o le mea la lea maua, a, le o le aualii le Malo, a, a, fesili, fai pisinisi fesoasoani mai, a, ia latou, i latou campaign, a, a lea la ua, ua, ua tu vai, ua tu mai loa la le faigamalo, ia ua le toe popole lava la i ai ia le, ia le a foi, ia, ia le faigamalo ia, ua o latou tagata ia ua omai i totonu, tagata fai pisinisi. A o tagata fai pisinisi lena lea ua alu ai i luga le tau o, o oloa i totonu o Samoa. A, aua o lea faapea o le Koviti, ia a leaga o la e i ai le manatu, o lea lava o lo o sau lava vaa i aso uma, i vaiaso uma, vaiaso uma i Samoa. E leai lava la ma se mea o le a lai, aua e pei o le mea lena lea e faapea ai ona o le utiuti o oloa. Ua tau le, aemaise lava le faasoasoaina mai o pusa oloa foi ia e felauai ai oloa nei mai mai Amerika, aua e tusa o la e i ai le faafitauli lena i le taimi lenei. Ia, ae pei ua avea ia faafitauli lena, lea ua tuuaia foi lele ma le tau ua alu ai i luga le tau o oloa, ae leai. A o lea e malamalama lava ia tagata uma foi lele i le tulaga lea e i ai. Ia, e le so o lona uiga, e le tatau ona faaaogaina ia ia tulaga na, a, ia tulaga na, a ua o le aveesea ai e le faigamalo lea ua i ai nei o le price control lea sa i ai, price control board lea sa i ai, a, ia ua open season loa la ia le tau o oloa, a, ina ua aveese le price control board na sa i ai, you know, but e, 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 e tatau ai le faigamalo lenei le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, a, saili ni auala e faatoe oo ai i lalo le tau o oloa, a, even if we have to bring back le price control board, a, a leaga o le mea tatau, aua e le faapea o le a avea le tulaga o le lalolagi lea e i ai i le taimi lenei, o le a fai lena ma auala foi lele e suesue polofiti ai ia tele atu i luga ia le aufaipisinisi, a, i le, i le, i le manatu lava lena, aua o le, o le mea moni lava, ua agai i luga ia le, ia le tatou atunuu. Ua tele foi seleni i totonu o le tatou atunuu. Pei lava ona fai atu o le seleni lea o lo o, lea foi sa e saunoa i nei i le taeao, lea o lo o pau mai le alofa lena i totonu o le tatou atunuu. O lona uiga, e tatau lava ona faaaoga lelei ma faaaoga fuafua lelei ia le, ia le, ia le tatou seleni. E toe aumai ai foi la lou manatu i le mea lea, a ou nofo foi i Niu Sila a Toleafoa i tele o tausaga ua mavae. Ia e maua la i le, i le, i le, e pei o le isi lena fautuaga lava mo nai o tatou tagata, a. E le gata e le gata o Ausetalia, o sa, o ai foi o Niu Sila, o Amerika, o isi lava atunuu, Aua o le taimi lenei, o le tele o le o le o le o le o vai o le vaiaso faiga malologa lea o lo o i ai. A, ia, lea tatou te iloa, o isi e tu, lea la alu le 3 vaiaso e le toe maua se totogi. Na gata lava i le totogi foi lea o le holiday pay. A, Ioe. Lea e totogi uma mai ai le 2 vaiaso pe 3 vaiaso. A, Pe 4 e foi. lelei lava e lelei lava i le vaiaso muamua. A, sau loa le vaiaso lona lua, ia ua tau feto'i lalo i le mea. A, ae sau loa le vaiaso faaiu, ua matua leai lava ma se mea. A, Ioe. pei la o le, o sina fautuaga lena mai le tatou foi polokalame, alofa, ia budget lelei lau, budget lelei lau seleni. A, budget lelei lau seleni ina ia toe ae galuega, toe amata galuega, a la lava e o lo o i ai le seleni. Ia aemaise foi, ia lea ua tatou oo atu foi i le taimi o, ua oo foi i le taimi foi lea ua amata ona tapenapena fanau mo aoga o lenei tausaga. Oi lelei. O isi tamaiti foi ia e agai i aoga fou. Lona uiga, lea o le a sui uma lava ia ofu aoga foi lea o tamaiti. Ia o pili, o a foi o api, o mea uma lava faapena. Ia ma le fautuaga lena i o tatou tagata. Fea le vaega o le, fea le atunuu e te nofo ai. A o le mea masani, responsibilities muamua lava lena tatou, o a tatou fanau. Ia e ave i le, e o i aoga, sui toniga, ia sui seevae, ia aemaise la outou i ina. E fai seevae mafanafana foi lele, o ofu mafanafana, o jackets ma mea uma faapena. Ia, ma fautua ai fanau. Aua ne i avea le, aua ne i maua atu loa lou jacket foi lele. Ia ua o isi tamaiti. E tasi lava le vaiaso e vaai atu, la ua savali lava foi, tiga le malulu la ua o aga ofu aoga ua le toe i ai se jacket. A o lona uiga, ua le iloa le jacket, ia pe ua gaoi e se isi tamaitiiti le jacket. Ituaiga mea uma lava faapena foi lele o le taimi lena tatou te mafaufau i ai i le taimi lenei, ia lelei, ia lelei, ia seevae, ia maua, ia aemaise foi mo mea o mea foi ia o stockings mo ta o alo teine, ia ma lavalava, ia ma mo mea o api aoga, mea aoga a tamaiti, tautuana lava ma oe matua ia le mea lena. Aua o le tele lava o taimi e faatuatuanai ai api na, a o api lena, ia na e maua mai i aoga foi lele e faitau i ai le fanau e aoao ai ia latou suega ma mea faapena. Ia aemaise foi e maua ia te oe le agaga foi lele, fesoasoani lava i lau fanau, fesoasoani i lau fanau faitauina o tusi, o le faamalamalamaina o tusi, ia ma foi ma tulaga uma faapena. A e le malamalama foi oe, ia saili se isi e fesoasoani ane ia oe. E saili lava se isi e fesoasoani ane ia oe i mea ia o a foi o tatou alo ma fanau, ae taua, e taua tele i aoga a tatou fanau. E le matagofie le mea o le uma, ia pasi uma isi tamaiti a o la e sau lou alo, ia e le o pasi suega. Ia na toe mafai foi, ia aua o le tele o isi tamaiti, e le pasi loa pe ua ma foi lele toe alu i le aoga, te i ua ula mai tamaiti foi lele le pasi. So, o mea uma lava faapena e a foi e tapenapena lelei i ai ia matua, ia aemaise lava ia le faaogaina o le fanau. O nai tinā po o nai tamā ia ua toatasi i totonu o aiga, ia lona uiga, e faigata atu la le galuega lena. Faigata atu le galuega lena aua o le o oe lea ua avea ma tamā po o tinā o le aiga. O tamā o le aiga. Ia, e le latou foi pitolaau, e faafetai lava i ai i le latou pitolaau. Ia, a o le tulaga lena a tatou te matauina, ia e le faigofie. Ae o le tatalo lava i le Atua e fesoasoani mai foi lele i faafitauli. Ia, ae le gata i lea, ia o le faatauanau pea i le Atua i lona alofa ma lona agalelei e manuia ai a tatou fanau lea o lo o i le aoga aso uma. Aua ne i misi le tatalo, o le tatalo lea foi lea ia puipui mai ia i le agai i galuega o i aoga, aua o isi tamaiti e savali i le auala, le iloa le mea e tupu. Ae a maua se avanoa o oe tamā po o tinā e ave ai e te savali ai ma oe e momoli lau fanau i le aoga, a mea la o le aisili lena mo oe, ia aua ne i tupu mai ia se faalavelave i alo ma tatou fanau a o agai i le aoga. Aua le faia le mea lea ma sa masani lava ona fai, ia e masani ona i le taimi lea ua sui ai le taimi, i Samoa nei lea ou te mafaufau, ou te vaai ua tasi lea saunoaga a Tuilaepa foi lea, a o pea Palemia, o le suiga o le taimi foi lele, ua, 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 ua faaletonu mo isi tamaiti ona ua vave pe a tuu i luma le taimi. Lea ua vave na agai mai i le, i le aoga ae sa vavali mai. O le, o le, o le fautuaga la sa ave i ai, ia, i whanau nā, a mai a, o, o le tagata matua o lo outou aiga, po o lou tamā, po o lou tinā, o avanoa, o mai e momoli mai outou i aoga. Ae aua le, aua e i ai vave ao ta te usu mai ai foi lea i galuega sa fai i tua. Ia, e, aemaise lava le vaega i, i, i le, i, i le mea lea i Fasitoo uta, o Saleimoa, ma, ma afioaga na. A e sau i nai vaveao, po o le tā o le afa o le 4 i le vaveao, ae vaai loa lea i le toatele o nai tamaiti la e savavali mai foi lele i le aoga. Oi lelei. Savavali mai i le aoga, e tau fetulituli mai lava. Ia, ona e faapea le talofa i alo ma fanau a le tatou atunuu, talosia ia ina ia faapea ona maua pea e latou le saogalemu, aua e le faigofie le faiga o lea mea o le savali i aoga i aso uma, aso uma. Ia, ae o Malo. fautuaga lea ua tatou toe oo i le vaega lena o fautuaga Toleafoa i lenei taeao. Malo lava. Malo le saunoa Tanoa, faatasi mai foi le tamaitai ia Aiseta Famasaga, good morning mai, faapea mai Atanoa, ia mai le Kou FM, manaia keke puaa falai. Ia, o le afena le faapea foi ia Olamanu, Olomanu, Usini, te au manuia lenei taeao le tatou polokalame, Talofa lava. Ia faapea foi Atanoa. Ia, faapea foi ona faatalofa faamaluaii, faatalofa faapitoa atu i le tatou paaga tusitusi i lenei taeao. Ia, faapea foi ia Lee Roberts, ia malo le soifua i le tatou polokalame i lenei taeao. O le agaga maualuga lava pei ona e faasoa Tanoa Tesa i lau faafofoga le mamalu o le atunuu aemaise lava matou o lo o tapuai i fafo. Avatu foi se lagona ia matou nei i fafo, ia e pei lava e lilifa atu lava ia te outou i Samoa. Aua e moni lava le upu lea o le Tusi Paia, sisi lava le faamalama ma tilotilo atu i fina le le tofi, ia po o le tatou atunuu na tatou fananau ai le toatele o i tatou, aemaise na fananau ai tatou matua. E faapena lava le fia faalogologo atu ma fia faitala atu matou i nei, po o a lava ni tala manaia e maua mai i Samoa, ia e alolofa atu lava i nai a tatou Samoa. E moni o atunuu le faapea foi le siisii i luga, ae leaga o atunuu nei a talanoa e matou te nofo ai, a sii i luga le tau oloa, sii foi i luga totogi. Faapena lava, e paleni lava, sii i luga, sii i luga, sii i luga, e o faatasi lava mea na e lua. A sii i luga totogi, sii i luga le tau o le soifuaga, sii i luga totogi, sii i luga. A o tatou Samoa, ia, e faapena ta te alofa atu, e sii i luga le soifuaga, sii i luga ae mau totogi, sii i luga, ia oso totogi, oso lava, oso lava, tea atu ma le afa e alu atu i luga i le 90%. Ae la lava e fina, e le paleni, e le paleni i le faalogologo atu. Lea la e fai mai e foi na le le susuga ia tamaitai o Trish Esera, ia manaia lava ae fai ni faaloaloa, fai ni faaloaloa a le HRPP, pe o ai lava na o le au lagolago a le HRPP, ae o pea le au lagolago o le FAST, fina le ia fina le vaivai tele, ia latou te i le taugata o le soifuaga na ua i ai, ia na o mea oti lava mea a lenei faigamalo fou. Ia, e faapena lava fina le atatinoa. E i ai le upu fina le faapea mai, toatele foi a le mamalu o le atunuu faapea mai, tuu le avanoa, a, tuu le avanoa. Ia, e tilotilo foi se isi itu, e tuu i le a le avanoa? O le a le avanoa la e tuu i ai? O le avanoa tatou te o ai i se tulaga fina le e pau atu ai tatou i lalo o le se vaaiga e sili ona le manaia. Pei la o le mea lena e i ai fai mai, tuu i ai le avanoa. O lona uiga, o lau le alolofa lena e fai mai e tuu i ai le avanoa. E le faapena, Atanoa e le faapena le vaai mo mea o le soifuaga. A, ae faalogo atu o le a alu i lalo le atunuu, ia ona fai mai lea e tuu i ai le avanoa, e tuu e alu i lalo. Leai, aua. Aua le faamasani, eseese atunuu. O Samoa e leai se upu faapena e tuu i ai le avanoa. Aua le tuu i ai le avanoa. Vaai lava a tau alu i se tatou atunuu, e le o sii i luga totogi o tagata. Talu ona tulai mai le faigamalo nei, ia ua alu i luga tau o le soifuaga. A o le faigamalo sa i ai, sa i ai, e moni lava e le alu i luga totogi o tagata, ae taofiofi lava tau o oloa i lalo, taofiofi lava le soifuaga i lalo. Ia E le tatau la ona tuufaua mea ia, e tatau lava la ona avatu ai pea ma faaleo atu. Aua a talanoa, pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili atu i le EPA, leai o le tatou sa e fau faatasi, o le vaa e fau faatasi, a goto, tatou goto faatasi. Ae aua le goto na o na fai e nisi le tonu, ae goto atoa i lalo. Pei o le mea lena e matou te fesoasoani atu ai ma faalogologo atu foi i motugaafa i lenei taeao. Ae malo lava, faafetai lava mo le faasoa i lea mataupu. E i ai le lagona maualuga e ta te faalogologo atu lava ma faasolosolo atu mafaufauga i aso tatou i Samoa. Ia, a o le a foi se feau taua ia matou o lo o nofo i fafo, o le mea moni lava a talatalanoa, o atunuu nei, a sii i luga tau o mea, sii i luga le totogi, sii i luga, sii i luga le totogi. A tatou i Samoa, a sii i luga tau, na o ave taavale lava a le Malo e alu i luga i le 90%. Ae tutuli isi tagata, a, leai ni galuega yeah. Ona faamoemoe mai lea o nai aiga i nai latou fanau i fafo. A, o le mea la lena, atonu e i ai se taimi, pei lava ona valoia i le tele o taimi, e i ai se taimi e pagatia ai fafo, faaletonu atu ai ma seleni a alo ma fanau o lo o lafo atu i Samoa, ia na lava faatoa iloa ai loa le sao o le faamatalaga lea. Ioe, na e fai mai lea uiga le faaputuputu manua, a, vaai, vaai le loi. Lona uiga, aua ne i, ne i faatamala i le taimi lenei, e le tutusa taimi. Lea foi ua oo mai vaitaimi e sili ona faigata o le lalolagi. E le na o Samoa, o le lalolagi atoa. Pei o lapataiga e aoga foi lou faasoa i taeao, i lenei taeao i lea ituaiga lagona faapea, e aumai ai le feau mai le Atua ia i tatou, ia faamanatu mai pea, a, alu i vaai le loi, alu vaai le loi, alu atu lea loi, sau lea loi, ia oo mai loa aso leaga, ia aua a tupu mai loa aso leaga, e lelei lava la le tupu mai o aso leaga, ae tapa mai fafo la e okay atu. Ae a tau fai tapa mai la i fafo e le o okay, a, ia pei o le mea la lena e aoga ai nei mea o faamanatu. Ia pei o le soso atu lea e faauma atu ai lenei mataupu i lenei taeao. Ia, malo le saunoa Toleafoa i lenei taeao. Manaia foi maualuga foi lenei foi talanoaga i sao i tulaga lava ia o le soifuaga e pei ona i ai tatou e le gata o Samoa nei, ae faapena foi ia te outou o lo o alaala ma foi lea ma papaaao mai i fafo. E taputapuai mai foi i faiva o le tatou atunuu i Samoa nei, ia ma le, ia ma le fesoasoani mai foi i le tele o tatou aiga i Samoa nei. Aua le mea manino lava lena, a faaletonu mai le fesoasoani mai fafo i Samoa nei, ia ua tupu le faaletonu. Moi I le lelei. tulaga la lea o le agai i luga o le soifua Toleafoa e pei ona maua atu, ua agai i luga le tau o le soifuaga, a la e tumau lava i lalo totogi. Pei la o le tulaga lena e le o lelei foi lele i le a foi i le taimi lenei. Ma ou te lagona tasi lena finauga tele lava foi lele i le vaega lea o le sii o totogi. A sii la totogi e alu foi la i luga ma a alu i luga le tau o oloa, e tatau foi ona alu i luga le tau ia totogi o tagata e maua. Ae a alu i luga le tau o oloa ae le alu i luga totogi, ia ona tupu mai loa lea o le faafitauli. Ia e faafetai lava foi mo le faasoa i lenei taeao ua tatou talanoa ai foi i lea vaega o le tatou soifuaga. Ia, e pei lava ona i ai foi i lenei vaitau o le soifua, ia o tau amata foi ia lenei tausaga i feau ma galuega atoa ai foi ma aoga e le o toe mamao na ae foi lea mo le toatele o le tatou atunuu i Samoa, ia aemaise foi outou o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao i fafo. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Ataatanoa Tesa, matou foi le faafetai foi faasoa mai, tusa foi ma le tau amatalia foi o le faigamalaga o lenei foi tausaga, ia aemaise foi lenei aso, lenei taeao fou. Talitonu o le pese lea, o le a tavā foi tatou talanoaga i lenei taimi se pese. Momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, lelei le, ia i ai le agalelei o le Atua, maua le tino malosi ma le tino maloloina, ia aemaise foi o le faatauaina o lenei vaiaso, le aso tatalo ma le vaiaso anapogi i le Atua, ia aua le faanaunau manu, faigamalaga a si o tatou atunuu o Samoa, aemaise o nai aiga taitasi. Pese lea mo outou, liliu mai, faaauau pea le tatou polokalame, maleifua mai Samoa, maleifua mai Ausetalia. 19 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua pei ona outou faafofoga mai ai, e faamaualuga ai le viiga o le Atua, a o tatou o i ai pea foi i lenei taeao fou ma lenei aso fou i le tausiga agalelei o le tatou Tama o i le lagi. Ou te manatu ia, o lea ua fina le oo mai le tatou pese lea, manaia ia o si pese lea a talatalanoa, faalogologo atu foi na le aufaipese o le tatou foi i luga o le tatou polokalame. A talatalanoa, o lea ua ta te le o atu i tatou faasoa, manaia e faalogologo atu, manaia foi na le faafofoga atu foi i le mamalu o le atunuu, e le gata i ou timaiga, a o tulaga foi o lo o e taumafai e tau faasoa mai ia le tatou i Samoa, aemaise foi le agai i luma. Pau lava le mea ou te le o maua atu i lau faasoa mai a tatou nei taeao, ou te le o maua atu foi na le, pau lava le mea lea na mafua ai na ou fesili atu, na ou fesili atu i le tulaga po ua a mai le tau o le soifuaga. Ia, lea sa ou faalogologo atu, ia, ua manaia lava lou timaiga i tulaga foi o aoaoga, nai fanau, aemaise foi matua, le amataga o le tausaga. Pau lava le mea la ta te le i maua atu, ta te le o maua atu la le tulaga lea pei ona ou fesili atu i le tau o le soifuaga. Ia matou nei i fafo a talatalanoa, ua manaia foi timaiga e faatupu manatu. Maua ai foi se laolao lelei ia maua ma Ainuu nei ma le ma tatou polokalame foi nei o le Maota o Samoa Viiga i le Atua aemaise le tatou maleifua mai, lau faalogologo, toatele le matou au tusitusi. O le tulaga lea ou te fia faasoa atu ai talatalanoa, o le tulaga mo le agai i luma. O se tausaga foi ua taimi foi o timaiga, lea foi ua saunoa le susuga ia Ainuu, ia o le taimi foi o taimi o faiga talosaga o le tatou atunuu, aua e tele lava ina amata loa, pe le foi lena le faletatalo po o le lava ai aso faalogologo atu foi le sau ai le taitai sili, ua amata foi tausaga aua vaitaimi foi nei o afa, seia oo ina paia se vaitaimi po o Mati, Aperila, pei o le taimi lena e iloa ai pe ua see foi Samoa ia ma le tulaga tau ao Samoa, ia ua i ai le latou mafutaga ua fai le latou faiga uouo ma mea o afa, mea faapena. A misi atu loa masina ia e fa ua saogalemu, ia pei foi lea ua sao foi tatou i lenei tausaga. Pei o le tulaga lena e masani lava te faalogologo i ai. Ia, a o matou i inei i Finale, le agai i luma o le soifuaga, pei lava o le mea lea lea e sili ona ilikaka i ai le tiapolo pe a talanoa ai, o mo mea o le taumafai o le ola atinae, ola atinae a talanoa. Ia matou la lea i fafo lea ua talanoa atu ai, ola atinae. Lona uiga, e tausaga foi nei a faapea o aiga, aemaise foi aiga, taumafai e faapaleni lou olaga, faapaleni lou olaga. O le a le uiga faapaleni? Taumafai foi le a faiga mateletele tele lou olaga i le la tausaga ua tea atu i mea fai faalelotu, mea fai faalelotu. Tusa a tatou i Samoa, mea fai faalenuu. A faiga matele tele, ia o atunuu nei, e le pei o Samoa e i ai lava fale o nai aiga. E i ai latou fale fina le na e fanau mai ai le tou fale. Ia, le gata i ai le tou fale, i ai le tou eleele, i ai le tou, e le tai pei o atunuu ia matou, e leai la, e te rent, e te alu i fale mautogi, e te rent. Ia, o le tele o tausaga, o le pau lava lena o le mea a le isi aiga lea na fai, na le ola lava, lafo le tupe i Samoa, ola, rent, uma, pei a ao le lotu, mea faalelotu. Na e te silafia aatanoa le mea lea e te talanoa atu i ai. Manaia foi le faatupu manatu mai o lau Afioga, maua ai foi se avanoa e mafai ai foi ona faaleo atu foi se agaga o tatou nei o le maliifua mai nei i Ausetalia, aemaise foi isi atunuu. Ia, ou te le o tautala atu faapea o le toatele finagalo o le mamalu, leai, o le toatele o le mamalu o le atunuu la e okay. E i ai lava isi e aoga ai le faamatalaga lea. O le laolao lelei nei, aua e 12 tausaga, 12 masina o le tausaga talanoa. Ia, faaputuputu loa, o le tausaga o le faaputuputu. Le gata finale le i le tulaga masani i aoga a le fanau, ia, le gata foi i lea, tai pei o le mea lea e masani ona tatou talanoa ai ma sailivao, mea e mafua ai ona tupu faafitauli. Afai e lelei, ia, faataitai, ia sefe le seleni, 6 masina tilotilo, pe ua gafatia, uma le tausaga, pe ua gafatia se deposit o se fale, seesee i luga le tulaga. Aua e tele lava o isi aiga e galo, galo le tama, ia toe galo le tina, o le olaga e atinae. E le faapea e fina e maua lava e faipisinisi, Maua lava e fatuaiga tausi. Ioe, o meaalofa uma ana mai le Atua finale i tatou aiga. Ae i la la i le si tama, o le tele o aga overcame e maua. Tele ia o tupe e maua. I nei i fafo nei, lea ou te talanoa i fafo nei. E usu le te 4 le vaveao, ae sau le po po o le ta le 8 le po. A. Na ta fesili lava la ia lea tele o taimi, a, po o fea le alu ai le malosi lea? A, po o fea le alu ai le malosi lea? Ta te fia faalogologo atu po o fea e alu ai le malosi lea. I le taimi talavou, lea te fai atu aua o tatou Samoa, malolosi ia e faigaluega. Ia, ona faapea loa lea, ai e se manaia, manaia la le tausaga lenei, a, toe tilotilo tasi, le malosi, a, fai faalelei pei lea na taua a talanoa, fai faalelei lau paketi, a, fai faalelei lau paketi. Pei lava o lea tatou te iloa o le paketi o le tatou Malo, e faapena foi le paketi a le tagata, a, aiga taitoatasi. Talu lava o ia e fai lau paketi. O se lui la o le Maota o Samoa viiga i le Atua, tilotilo, ese lava foi e agavaa, faamanuia e le Atua i mea tau faipisinisi, ese foi e ua faamanuia e le Atua i mea tau aiga po o fatuaiga tausi. Lona uiga, a manaia tatou talanoa atu ia Ianuari le tausaga lenei, ae tatou oo atu ia Tesema ae tusi mai se isi i luga o le tatou polokalame, Toleafoa, ua faatau lou fale. Ioe. E moi lava e togitogi lau mokesi, a ua i ai le upu, ua faatau lou fale. O le toatele lava o o finalo matou nonofo i fafo, pei e pupū lava latou mafaufau i mea foi nale o le ofu fou, o tifiga, o au na sili lau seleni i le mea lea, o au na sili lau seleni na lafo i le mea lea. Ia, faapea, taavale fou, taavale fou, taavale fou. Ia, uma lena tausaga, e alu lava lena mea, faalavelave mai Samoa, tautua. Leai, o le mea lea ta te fai atu, e mafai lava ona tuu ifo lou mafaufau, tuu la e se vaega lea, a, faamautu, faamautu. O nei fafo nei, a faatau sou fale, loa ua e iloa, ua e nofo lena i le sekeke lena, po ua e nofo lena i le atunuu lena, a, so sou mea lava e fai, e mafai lava ona toe faaaoga le aseta lea, a, tai pei lava faiga a le Malo, e faaaoga aseta e aumai ai tupe e ola ai le Malo, a, e mafai lava ona toe faaaoga lou fale faatau lea, fesoasoani e totogi ai pili o tamaiti. Se oo ina matutua foi nai tamaiti, ona fesoasoani lea e totogi faauma lou mokesi, a. Pei o le lui lea e te fai atu a talanoa i lenei taimi, mo matou ia e nonofo i fafo, a. Te tausaga nei, ia, pe a faapea e tafa se finagalo i nai isi tama, ua toe taumafai atu, ua le mafai, aua o mea nei o mokesi pe a totogi, e tai 25 tausaga e totogi ai atanoa. Pei o se lui lea mo le autalavou, a, vaega lea faatoa fai aiga, ia, o isi, e ese le lelei o isi tagata Samoa e nofo i fafo, a, e le i faia le aiga o le isi tamaitiiti ua i ai ona tulaga faapena. Ia, pei e aoga foi mo lona, lea ua tatou talatalanoa lava tatou o Samoa, e toe tilotilo i ai. E le faapea e aoaia e le whina le le taumafaiga ia le paa ia taumafaiga, ae pei o le agaga whina le toe tilotilo i ai. Uma ifo lou retire po o le 70 o tausaga, toe tilotilo atu i tua, a. Ia, lea tatou te vevesi aua lava se manuia o Samoa. Ia, ae pe a aumai nei taimi foi lea e talatalanoa atu ai matou nei a talatalanoa, a o faalogologo mai Samoa, e le faigofie foi le matou nonofo i inei, leaga o le tatou polokalame lea e alu lua. E whina le, e moi foi e lelei se isi itu, ia ae lelei pe a faapea e faaopoopo ma lelei o lou mafaufau. Lona uiga, a faaputuputu ifo se vaega faapea, ia tuu atu foi lena le mo le lumanai, aemaise lava tatou nei ua taua matua. Ia o lau lea faasoa talatalanoa, ave nei tausaga e ese mai ma tausaga, ioe, a faapea la, aemaise lava tama toaga e faigaluega, ia faapea e maua lou totogi, ia tago lea i sina vasi mea laitiiti lea. Na ou faalogologo ai ia Toleafoa o fai mai le faasoa lea, taatia ifo i autafa, ae agai ia i mea masani. Lona uiga, ua reduce ia faapaleni lou itu faaleagaga, faatino, ia, aua e uma lou penisini, uma lou taimi atoa, e te faigaluega i le vaiaso atoa e sau e alu i. Ia o isi ia tagata i totonu o nei mea o Ekalesia, na o le faasee lava, se leaga le tamaloa e lima malosi, oh, se leaga leaga le tama, leaga foi le tama e a. E na o le faasee lava le latou mea e fai, e ola ai, ae leai se fesoasoani foi na uso, ke iloa oe. A uma le tausaga ae e tago e sefe sina mea lea, a, aua e te pupule i le tulaga lena, o le mea fai faatasi. O le galuega a le Atua o le galuega fai faatasi, sina mea mai i, sina mea mai i, sina mea mai i, e fau ai le galuega a le Alii. E le te le faua toatasi na o oe, a, aua e faua loa toatasi, ia lona uiga ua tutusa oe ma le olo o Papelu. Manaia lava oe share, ae la e aumai e le Atua le mafaufau lelei, vaai, vaai oe, a manuia oe, manuia le lotu, manuia oe, manuia le aiga. Ioe, ae le faapea na o le manuia, manuia o, ae emo ifo le mea, ua e faalolo ua avea oe ma tagata matua, ua e tilotilo atu, leai ma sau mea na fai i ia tausaga e tele e talu ona e faigaluega i fafo. Pei o le faasoa lena a Tanoa. E aoga o se lui, o se lui, ia o se mafaufauga foi e fesoasoani. Na i ai le faifeau na ma talanoa i le isi aso, faifeau la, o le faifeau maualuga lona tulaga. Fai mai, Toleafoa, ana o le faifeau, faapenia ua ogo ou fale faatau. Ia ua mafaufau la ia lea, oko, ana o le faifeau. A, lona uiga, la e tilotilo le faifeau, a, i le tele o mea e tatau ona faapaleni. A, pei o le tausaga lenei, manaia o le tausaga faapaleni. Fesoasoani atu whina le, e, whina le tatou polokalame, ia, mo e o lo o faapena ona, aua o le tele o tagata, e le maua ni mafaufauga, e le maua ni mafaufauga whina le, ia a fesoasoani atu la, ia o fesoasoani whina le e maua ai le malosi. E le faapea la ta te fai atu ta te tete'e i fea, ta te tete'e i fea, ta te tete'e i fea. Ta te fai atu faapaleni, a, manaia lenei tausaga ta noa, faapaleni i lou olaga taumafai. Ioe, aua le mateletele i le isi pito, tilotilo i le isi pito, vaai i le aiga, vaai i le au aiga, vaai i le atunuu, vaai i le ekalesia, ae vaai ifo lava oe iā oe pei o le upu a le Tusi Paia, ia e alofa i le Alii tuaoi, e pei o oe lava ia te oe. Ia, pei o le matou la, o lea ou te talatala au ia iā matou i fafo, e fesoasoani iā matou i fafo. A lelei, faaaoga. A le lelei, toe faafoi mai ia Toleafoa. A o pei o le agaga lena ia te au, o upu o le alofa. Faafetai lava Tanoa. Ia, malo, malo sausaunoa foi ia Toleafoa i lenei itula o le taeao. Ioe, aua o le tulaga lava lena e, e lagona e tatau ona agai uma i ai tatou. E tatau ona tatou agai i ai. A lelei, manatua foi a lelei lou, ia, ia, ia lou lotoifale, ia e faapena foi ona lelei ia fafo. A o le tulaga aua e i ai la le isi tulaga foi lele, lea ua e taumafai ai e faalelei ia fafo, a ua matua le aoga totonu i lou lotoifale, totonu lava ia o totonu o lou aiga, a. Mea la lena foi lea, o le paleni, o le paleni lena lea e te saunoa i ai Toleafoa e maua atu i le lenei taeao, ae tatou tatou taumafai uma i ai, a, tatou taumafai i ai, leaga e toatele lava foi ia, ia, ia tagata ma aiga foi lea ou te iloa i ai i le tulaga lena, a, e toatele, e le gata o, o a foi, aemaise lava la i fafo, a, e aafia i a foi i tulaga na, a, a o le, ou te mafaufau foi, a, leaga lava lenei mea o le, o le alofa, a, a e nofo i fafo, a o lea e nofo i inei lou tama ma lou tina, a, po o le a lava le mea e a foi e a foi e tagi atu ai, a, e tusa po o lou mativa la i ai e te taumafai e sue le mea lena mo lou tama ma lou tina. Ou te faafetai foi au ia i le vaega lena, a, ou te faafetai foi au ia i le, i le a foi i le vaega lena o le, o le tatou soifuaga faa-Samoa. A, tatou soifuaga faa-Samoa, o lea ua tatou iloa uma o le faasoa. Faasoa, o le a lau mea e maua e faasoa. O le a lava lau mea e maua e faasoa i ou, i ou matua, faasoa i ou uso ma ou tuafafine, ia, ma, ma, ma lou aiga. Ae manaia la le, le, lau talatala mai lenei taeao Toleafoa i le vaega lea, a, ia e manatu i le itu lena, ia e manatu foi i le itu nei i totonu lava o lo oe a lotoifale. Ia, o le mea la lena, ou te faafetai au ia Toleafoa i le vaega lena, o lou faamanatu mai o le, o le vaega lena, si mea ma oe, si mea ma lou aiga. A, aua o le tele lava o tatou, ua drive lava tatou e le, e le, e le, e le mea lena, e a foi e taumafai e faalelei lou aiga, taumafai e alofa i lou aiga, o uso, o tuafafine, a, o, o, o a foi, o ou cousins ma mea uma lava faapena. A, e taumafai lava, o le tatou aganuu la, taumafai lava e aumai le alofa lea. E aua e te alofa oe, oe na o oe. Ma ua tatou faalogo foi lava i tulaga faapena. Leai aua e te tu foi, e le tu faamauga foi se isi, e le tu faamauga foi se isi. Ua tatou malamalama lelei foi i le mea lena. A o le fautua lea na e fautua i lenei taeao o Toleafoa, malo faafetai. Ua tasi lena mea lea ua faamanatu mai, taumafai e atinae lou aiga i fafo atu o oe ma lou aiga, ia ae faapena foi ona e taumafai oe ia ia faa ia taumafai ia ia atinae ia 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 lou aiga. Ia e faamalo atu ona o le tulaga lena, e le faapea la tatou manatu tasi faapea ua na o tatou pe ua na tatou lava ma le ma lou ma lota aiga foi lea, ae e faigata foi ia le ia le ia tatou ia tatou aiga. E faigata tatou aiga lautele foi ia te au ia, aua o le mea lena lea e pei lava o le aoaoga lena i lota foi tuputupuae i totonu o le matou aiga. Moi lelei. E le, e le, aua o le, o le tala lea, a alu atu se isi e ave se, e fai atu se, se foi se meaaiga lea e ave i se tatou tuaoi. Ia, a tolu lava fa o tuaoi, ia o le mea lava lena e fai. Ma e faaaoga faaaoga foi lava le tou, le tou suavai lea na, na fai mo le toanai i le Aso Sa. E uma ifo lava, ua, ua, ua tau leai se mea a le aufaifeau. A la ua alu uma foi lele, ae o la e alu le faatonuga. O le faatonuga la lena, lea la ua i ai nei le soifuaga lea e i ai tatou i le faatonuga foi lele. O le tala lea a le toeaina, a tuai na ave, a tou te ai uua le na ave na tuai na ave le mea fai atu e fai. Ui o sau i loma le faaupuga lena. Ia ae leai, ia ona la e tau e tau posiposi lava le faiga o le mea na ave lea. Ioe. Ae, you know, o se mea sili atu na o le tatou aganuu Toleafoa, o se aganuu lava ia te au ia foi lele e sili atu ona lelei. E i ai le taimi e faitio ai tatou i ai, ae o lau iloa lena i ai i le tatou aganuu, ese le manaia o le tatou aganuu. Lea lava la o lo tatou taumafai lava i le taimi lenei foi lele ina ia faaauau pea, faaauau pea, ia, ia aua ne i motusia ia le agaga lena o le faasoa. O le agaga foi lea e faasoa i o tatou tuaoi, o tatou taumafa, o tatou lagona foi ia i mea faalenuu ma mea faapena. But sometimes, ia pei e i ai tagata foi lele e le mananao i le mea lea, ia ona taumafai lava lea e faaleaga. Ia, ae o le tatou aganuu Toleafoa, ia o se aganuu sili atu ona lelei foi lelei i lau faitau i ai. Lelei loa i lau Afioga ma le susuga foi ia Ainuu i lena tulaga. Ia aemaise foi le tatou au faafofoga ma maimoa lenei taeao. O le tatou, o le tatou aganuu o se aganuu lelei tele mo, mo tatou. Ia, ae pei o se toe faaopoopo atu lena lau Afioga Toleafoa e tusa ai ma le mataupu foi ua ta talanoaina i lenei taeao. Ia, te iloa, Ainuu, e sina faasoa i le itupa vaivai, aua o lea e talanoa le itupa malosi, ia o foi tinā e te iloa foi, e i ai foi lou experience i aua foi fesoasoani mo fina le tatou lea ua tatou pasi mai le stage lea. A toatele o nai afina lea nai aiga talavou o lo o i ai mai le mai le 20 nai le 40, a, te iloa pei o latou lea lea e agai atu ai le lui lea. Ainuu? Malo faafetai, faafetai foi mo le mataupu ua faasoa ai foi i lenei taeao i lau Afioga i le Ataatanoa le Tesa, ia faapea foi le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia o e aoga uma lava mea uma, o le timai foi, ia o le taulogologo, ia o mea uma lava e lelei. E i ai foi mea e le i tau i ai foi le finagalo o le isi, ia ae faalogologo mai foi i tatou faasoa i luga o upega tafailagi, ia toe timata ai foi ma toe faufau ai foi le lumanai o le isi foi aiga latou. Ae o lou au ia lagona i le tulaga ua tatou talatalanoa i ai, e pau lava lou, ou te manatua lava le pese a le tatou atunuu lea e masani ona fai. Ou te le iloa po o ai na fatuina le pese ae faapea, Samoa o lau fesili, po o le a ea sau tali, e moni lava e faigofie, o fea ea le loto malie, e te fiu i saili solo, i Samoa ma atunuu i fafo, ae ia e manatua, Pei ma ke o le a ea le isi upu, e te maua lava i totonu o lou aiga, a. O le, o le pese lena ou te fiafia ia. O le a lava le faigata. E sao lava la upu o le pese lau Afioga i le ataaatanoa. Po o le a lava le feilafi i fea o lou, o lou tamaoaiga ma tele, ae a leai sou fiafia, o matua, matua le manaia lava. E pei se mea foi lele e sau e le se mea e, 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 e a foi, e le se mea e, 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 ta, e mautinoa, a, pe faailoga fesili. Ia, ae e sasala mai o le magogi o le koko Samoa ma le faalifu fai, a, tulaga faapena. Ia, ma lana ai maua le fiafia, maua le vaai atu foi o lo o maopoopo mai ma lelei mai le aiga latou. Ia, lea la fai mai upu le pese, ia, e fiu e fesaili, e sao lelei lava. O lea ua ala nei nonofo i nei i Ausetalia ma Niu Sila, o le sailiga o ni manuia, ia e leai lava ni mea. O le mea lava e tasi. A o atu foi lava i Samoa, ia o le Samoa lava lena e tasi. Pau lava le mea faafetai o lea ua laalaa i luma ua faaleleia ia tele o mea sa sa faafaigata ona maua ona o le lima vaivai ma le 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 lava o le tamaoaiga e ala i tulaga tau seleni i ina iā tatou i Samoa atanoa. Ia, ae fai mai foi le tala a le Tusi Paia, aua le faaputu mo oe ia oa o le lalolagi, leaga e i ai le mogamoga e latou te a faaleagaina, a, e le faaleagaina ai nisi e faaleaga e mogamoga, a ia faaputu mo oe le oa faalelagi, ia o le oa na e te fiafia i ai. O au ia atanoa, se o lou fiafia ia o au ia i lou olaga lea e i ai nei. O lou au lava ia olaga lea ou te faafetai ai i le Atua ona o Lona agalelei mai ia te au ma lou, ma lou olaga taumafai mo le lumanai. Ia o lea ua i ai tamai olive, ua fai foi a latou fanau a nai tamai olive. O se fiafiaga tele lava lea ia te au. E pau lava le mea atanoa lea ou te sailiili i ai, o lou taumafai lea ou te nofo i le fale o Ieova i aso uma. E faapefea ona nofo? E ala i le fiafia o le loto, tulaga uma faapena, mafuta ma Ieova i aso uma, pe a faatusatusa i le tausaga lea lea ua tatou i ai. Tele mea ua tele faamai, tulaga faapena. A o nisi lava mea, ia o la e fai mai le Tusi Paia e, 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 le, e, e ai e mogamoga. O le tulaga la lena la ua faa, ua le tele foi faafitauli lea e tupu mai totonu o aiga, leai se fiafia. E leai se fiafia o maua ai, kupu le misa. Ae a maua lava si ou fasifalaoa ma si au koko, ola, ua lava a lena e tausi ai lou soifua maloloina mo lenei taimi. Aua e te aapa i se mea e te le mafaia, leaga o lou aapa aapa e masui ai lou lima, ae tago tago sao i le mea e te mafaia ma e ma lufilufi mo oe mo lenei taimi ua, leaga e eseese fauga tatou na fau ai tatou e le Atua. E i ai isi tagata e fau e le Atua e malolosi, sogasoga latou mafaufau, fai atu lea mea, fai atu lea mea. Ae i ai foi isi ituaiga tagata e pumoomoo lava foi ia o latou foi ia, ia ona pau o le faasoa na aumai e le Atua. A o lau au lea ia fautuaga, a maua le fiafia, o le a le mea e ala ai ona toe vevesi aiga Samoa? Pe afai ae maua fiafia, ia o lau au lena ia fautuaga faatina lau Afioga i le ataatanoa o le Tesisa. Manaia foi tatou talatalanoaga, faafofoga mai foi tatou atunuu i Samoa, ia aemaise foi ia i inei i Ausetalia, aua e atanoa, o lau au lava ia vaai i le tele o aiga Samoa, e pito sili ona manaia atu o latou taumafai e atiae nai le toatele o nai aiga ia i inei i Ausetalia ma Niu Sila atanoa. Ou te iloa i mea e fai, ou te iloa i tino vaaia o mea e foi ia i totonu i totonu o lotoifale, totonu o maota ma laoa, ia faapena foi laei, tulaga faapena. E matua mamao lava i sini le va o nai isi aiga ia e nonofo i inei i Ausetalia ma Niu Sila ma i ina i nai aiga tauatiae i ina i Samoa. Lona uiga, afai lava e lelei lou oe ia mafaufau, ia o lou lava lena mafaufau na aumai e le Atua e atiae ai lou oe aiga. Pe ua e faiaiga i inei i Niu Sila po o Ausetalia, pe e te faiaiga pea i Samoa, ia e tutusa lava mea uma, tutusa lava mea uma, ona o le mafaufau lelei mai le Atua e atiae ai lou aiga. Ia o lau au na ia faamatalaga mo lenei tausaga 2022, aua le aapa i le mea e le mafaia, tago i le mea e mafai ona e tago lelei i ai, ae aua le ola apaapa ma ola faatusatusa ma ola tulaga faapena, e vave ai ona maua oe i le kanesa. O lau au na faasoa faatina lau Afioga i le Ataatanoa Tesa. Pau lava le mea faapau koko, aua ne i misi le koko, faatau taga suka. Ia, faavevela le ipu koko i aso uma, aso uma ma le fale. Ia, faafetai mo lou avanoa lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia lelei, lea ua e saunoa Fina Ainuu, pei o le mea lena e manaia ai tapa atu se finagalo i le itupa vaivai. Ia lea ua faafofoga atu, tele foi le oa lea i inei, o le fiafia lava, a, o le fiafia lava o le mea sili ona taua. Ae pei o le, ne i afai ne i see ese lava, ne i tuu atu le avanoa a o talatalanoa, se i tau faauma atu lava sina mea. Manaia le saunoaga a Fina Ainuu e faatupu manatu ai. O le mea lea ou te tautala atu ai, se i faatea atu lava sina fasi mea lea, lea fai mai e faamalu ai, faamolemole lava lau Afioga Tolepepe pe faapea le tausala ma le tatou polokalame, se faanoanoa lava le loto i le faalogo atu i le leitio lea a le Kulisi, faitio ma sasa mai lava le tatou polokalame lenei, oka se tautala faamaualuga. Ia, o le tulaga lea faamaluaii, ia, malie lou finagalo ia te oe le feagaiga, te manatu lava, ua uma ona tatou talanoaina lenei mataupu. Faamanuia atu foi i le susuga lea e fai mai le polokalame lea o le Kulisi. E faamalulu atu foi, pena le, e le paga tatou, e fai sina eseesega, e le tutusa foi o tatou talitonuga. E le faamalulu atu foi, o lea ua ou taliaina le fautuaga Fina lea a le mamalu o le atunuu, aemaise lava ia tulatoa ma tagata matutua. E le paga le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ma le turisi. O le turisi lava ia, o tagata tafafao, o tagata tafafao, o lona uiga o tagata maumausolo, tagata e le mautu, mo mea o turisi, e tagata foi lea, lona uiga la o le polokalame lea, polokalame foi lenei e le mautu lelei po o fea mea e agai i ai. O le polokalame o le Samoa, o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, aemaise foi le Kou FM i Samoa, maleifua mai foi i le taeao fou. O le polokalame e i ai mea lea e agai i ai talatalanoaga, e talatalanoa mo le manuia, e faapena. O le mea la lea ou te faamalulu atu ai faamaluii, ia, aua tatou te popole fua i ai. O lea foi e fai le galuega a le turisi ia. Afai lava la o lea turisi o lana lea galuega o le foi lea o le alu foi lea e faaleaga ni taumafaiga a ni tagata, a, pe faaleaga, ia tatou malilie, aua e le mafai ona tatou control ina mo le turisi. A, o lea la ua fai mai lena polokalame, e le mafai ona faatusatusaina lena polokalame i le tatou polokalame. E va i sini tatou, e le taitai lava tutusa o tatou mafaufauga, e le tutusa o tatou lagona na aumai e le Atua. Afai o lagona na aumai e le Atua i lena polokalame, ia, la i ai foi tagata e fiafia foi latou ia e faalogologo i lagona o le turisi ia. A o lagona ia o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ma le Kou FM i le Afioga ia Atatanua Tesa, ia, tatou omai tatou ia e faaaoga tatou lagona, lea e avatu tatou fautuaga. O fautuaga ia, o fautuaga, a faapea la ua kiga ai le loto o lena polokalame, ia, viia le Alii, aua e le o se tatou mea e mafai ona fai atu i ai. E le mafai foi ona tatou tali leaga o lea ua uma ona fautuaina tatou polokalame, aua le tali atu fua i le vale. Ioe, o lea la ua i ai le manatu faamanuii, ia, faamalie ia lou finagalo. Ioe, aua le popole fua i ai. Tatou talatalanoa pea tatou ia. E le foi ua uma ona saunoa Ainuu, o le tulaga lava lena e i ai. Ia, po o fea lava e uou ai, e le o se tatou mea e mafai, aua e le mafai ona tatou control ina le uou mai o se taifau, a, e le mafai. Ia, a ona fia uou na ia ia, aua mataulia e leai sona mafaufau, a faapea e alu atu le taavale, ia pau lava lena o le mea taifau, o le rifle o le taavale, uou, uou, uou. Ai pau o le taavale. Ioe, e gali, e le ai. Vaega o le faafofoga a le atunuu. O le mea lea e faamaluii, faafetai lava mo lou manatu mai. E la e oso atu la le taifau e gali pau a. Ae e malo pau o le taavale nai lo ona nifo a. Ia na saga gali ai lava lea. Ia ma sui ai foliga. O foliga na aumai e le Atua lea o le a suisui ia. Ae le afaina, o lea ou te tali atu ia faamaluii. Lia oe le feagaiga. Aua te ia whina lea, au o lau afioga e whina lea o auga faapae. aua le popole fua e lau Afioga i le Augafaapae ia tulaga. Pau lava le mea e i ai, tatou agai tatou ia i luma, aua o le manaia foi, o lea foi e i ai le tautua a le aua turisi, e faalauiloa atu ai le Maota o Samoa Viiga ma Toleafoa i le lalolagi atoa. Ioe. A faapea o la e faalauiloa i ni mea lelei, ia viia le Atua. A faapea o la e faalauiloa i ni mea leaga, ia faamasino le Atua. A o le talitonuga fina ne i see ese lou mafaufau lea ia te Atunua, manu lava le maua lata taimi. Ia. Pei o lea ua saunoa Ainuu i le aano lea, o le taua o le fiafia. Ae pei o le lui lea e avatu e Toleafoa, leaga e ala ona fai atu le lui lea, ona e tele o tatou tagata, aemaise lava o alii talavou, ia, aua le nofoai, vaai le isi mea, mataulia a tatou talanoa loa i mataupu, faalogologo i isi polokalame ia, manaia polokalame mai Samoa i TV Samoa, faalogologo faapea, tatou talanoa faufautuaina le mea lea o le pule o le ola, aua ne i oo ai tatou fanau, aua ne i oo ai tatou i le mea lea o le pule o le ola, lea e pina le i ai. Ese le manaia o lagona. A tatou talanoa loa la talanoa i le siosiomaga ma lou lotoifale ma le faamanuiga o lou tagata, e tutusa lelei lava. Aumai uma experience o mea e te iloa e lafo mai totonu e fesoasoani ai i lea mataupu. Lea la ua tatou talatalanoa i le manuia o tagata i Samoa ma le manuia o tagata i fafo, lea la ua tatala mai lau tofa ma sasaa mai lenei taeao e talatalanoa, ese le manaia o le faalogologo. I Samoa lava na ia. Lea ou te talanoa atu au ia, i totonu o Ausetalia, Niu Sila, Amerika. Lona uiga la, e aoga. Lea ua saunoa Ainuu, maua le fiafia, o le tulaga lena lea e i ai le toatele o tatou. A o lea ou te faapitoa atu mo aiga tauatinae. Aua mataulia, ua pasi matou, ua pasi Ainuu ma au, ua pasi ma lena vaega. Toe pau lava le mea lea e faatalitali ai, o le litaea. Toe lili mai a ua fina le ua taea. Toe pau lava lena mea lea e totoe i le taimi lenei. A o le tulaga foi lea o le malosi o le tino ma le taumafaiga galue, lea la e avatu ai se fautuaga, tele ia o finagalo o tagata Samoa matou te mafuta, o lau lava lea tala e fai ai atalanoa. E le teitei lava aveesea le mea lea ia te au, ou te vaai atu fai atu, o lo o i ai, te fesilisili fai atu, te iloa le tonu, manaia ia pe a e faia le mea lea. Aua o le fiafia lea, o le fiafia tumau. E oo mai le taimi ua e tagata matua ai, ua e tilotilo atu i fua o galuega. O le toatele o nisi, na o le fiafia la e maua, ae leai ni fua o galuega. Aua foi la ua fina ua misi, e la e faaaogasese le isi vaega o le fiafia. Ia, e pei la o le mea lena na faataua e te faapaleni, faapaleni. A faapea o oe lea e 30 ou tausaga malosi, ia lea ua fautua mai atalanoa, o faatasi, fai faatasi, fautua fua NU, fiafia, fai mea faatasi. Lea ua fautua atu Toleafoa, faaputu, faaputuputu, aua leaga e na aumai e le Atua le faamanuiaga ia te oe. Mataulia atalanoa o le sao o le mea lenei, e fai mai, le Atua e, le Atua e, talo atu se manuia o lou aiga, faamanuia si au fanau, le Atua e, tatalo atu, e oo atu i le taimi lea, e te fiu e tatalo, e le aumaia e le Atua. Aisea? Ua leva ona aumai e le Atua ia te oe, faaputuputu, a. Ia, e faalavelave la, e tatalo nei, alu i le TAP, foi mai le TAP, a, alu uiga lea i le papu, poka i masini, a, uma poka masini, sau, le Atua e, faamolemole, ia, faasino mai le Atua le auala, toe alu i le isi vaiaso, a, ia, sau. O ngā mea uma, lea saunoa ai Nuu, ia, faaopoopo atu loa ma le meaalofa o le Atua o lou mafaufau, a, ia lea la ua tatou vaai ai pei o le tulaga lea e i ai nei le le afai le polokalame lea o le turisi, a, ia, e leai lava ma se mea o atagia mai na mea, pau lava le mea na e fai e lea, lea uso, a, ia, o le pau lava lena, o le a le faaturisi, e le tatau ona tatou o faaturisi i lenei taimi, tatau ona tatou o faaputuputu, lona uiga faaputuputu, tatau ona tatou o lelei e pei ona faapaleni lou, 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 lou olaga, pei o le mea lenei, lea e saunoa ai Nuuu, faapaleni. Ia, o le lui lena o le tatou polokalame, manaia ai a faapea uma le tausaga a talanoa, tatou toe talanoa ia Ianuari pe a, ae tusi mai se isi, Toleafoa, ua uma ona faatau lou fale, maua lau deposit, $100,000, maua lau deposit, $70,000, deposit lou fale. Ia, ma ou te fai atu ia te oe, e fanau mai le mea lelei, mea lelei, mea lelei. O le toatele o tatou, leaga le iloa le lelei o se mea, o le lē faataitai. A tanoa, faataitai, faataitai. E i ai la mo mea o ti ia e tolu lea na te tautala ai, o le ti muamua, o le taumafai. Ti muamua o le taumafai, o le ti lona lua, talitonu i ai. A, ia ma le T lona tolu, a, o le taimi e fai ai. A, lona uiga, a fai atu i le taimi nei e le work, toe fai ma toe fai ma toe fai. A, ae nofo la ma ifo T ia e tolu, e fai ma avagatau foi lele ia te oe, o le T muamua taumafai, aua e le taumafai e le se mea tanoa. E te fiu e fai se mea ae le taumafai e le fai se mea. A faapea e te taumafai ae te le talitonu i ai, e leai lava se mea. E tatau lava ona e talitonu i ai. Afai e te talitonu i le tala a Toleafoa lea e fai atu, ia, manaia. Afai e te le talitonu, ia, aua le popole fua, a o sina lagona lava e toe faauma atu ai le manatu, ese lata fiafia ta te vaavaai atu i le tagata, aemaise le talavou e ola paleni, e ola taumafai, a faapena foi ona faaputuputu. E oo mai le taimi i finale faigata, ia a lea ua lava tapena o mafaufauga na le agaga o le Alii. Ia a o le tulaga foi lea e tusi mai foi le susuga ia Kelemete, manaia foi le afioga i le Aposetolo ia Kelemete Atatanoa, fai mai le susuga ia le faasoa a le afioga ia Kelemete, lea ua tilotilo atu i i, Suvale Faalavaau, ia, lea ua po fea ua i ai le faasoa a si o le afioga i le Aposetolo. Ia, Atatanoa, ia finale ia Kelemete, Patolo, manatua Tulafono Sili o le alofa i le Atua ma lou agaga, loto malosi ma le manatu atoa, alofa i lou tuaoi, ia pei lava oe ia te oe. Faasoa na mai na mai le afioga ia Kelemete, Amalima Patolo, faafetai lava Toleafoa ma le faamanatu, moni ma faamaoni le fautuaga, ae mo au e mafai ona taunuu se moemitiga pe a ona e saunoa pe a sao ona faatulaga lou soifua ma lou olaga. Ia, o le afioga lena a le Aposetolo mai o i Aukilani. E manaia le fautuaga a le tatou tama i lenei taeao, faatupu manatu, finale, tatou uma lava, e le na o polokiki tatou te talatalanoa ai, tatou talatalanoa e fesoasoani mo tatou aiga. Aua le matamuli, aua le, aua ne i i ai se agaga finale ia o le feau a le Atua ma faamanuiaga a le Atua, e le, e le, e le avea ai se mea e te matamuli. Ia, a faapea e te faalogo mai finale i ai, ia lui, luilui. A le lelei, aua le popole, toe faafoi mai ia Toleafoa ona manatu. Ae a lelei, ia faaaoga. Aisea? Leaga o i e auala mai ai le faamalosi a le Atua ia i tatou. O tala uma ma mafaufauga nei a Talanoa ona o le amataga o le tausaga e le i ae galuega. Malo lava mo le avanoa, faafetai. Malo le faasoa ina ua toe 4 minute ona ta lea o le itula e 7 lau Afioga i le Ataatanoa Tesa. Atonu foi ia o lea o le a tatou o i se tatou pese ia ona faasolosolo ai foi lea o le tatou mafutaga i lenei taeao. Ae Atanoa, se ua ou manatua lava aso ia i Samoa, o aso ia la e ta te aoga, ia o le tele ia o galuega o mo mea foi ia o galuega a le Uesetete Samoa i aso ia, e ifo lea le Uesetete ma latou loli foi ia e ave ai povi. Ua le Povi poa po povi. Povi poa po povi fine. Ua le ua le avea ai nei la povi a i mea foi na omai ai si o tatou Malo o Samoa. Ae momoli ai le faafetai tele ia Tuilaepa ma le HRPP ma galuega fai o le toe suia lea o auala taavale, ia ua tofu taavale ai lava nai aiga i Samoa. Aua pe ana leai lea, ma faapenei na o aiga i Tutuila e i ai o latou aiga i Amerika e maua latou taavale, ia ma aiga foi ia e tele latou tupe mai ai latou taavale. Ae faafetai i lenei vaitaimi, ia ua le toe i ai ni loli povi na, mo loli foi ia tetele mo foi e, ae pa foi lele e tuu ai ia povi, feaveai ai povi e le Uesetete. Ia ua leai nei la ni povi e feaveai, ae sau le loli na e ao atu tagata foi ia e o e faigaluega i le i o i le i o i totonu la o le Uesetete. Ua e ao atu tagata. Ia, e fai la lau tala Atanoa, ia, ua tulai mai pea le olaola mai o le toatele o tagata faigaluega o le Uesetete. E tau lava la faapea, ia, o le aufaigaluega a le Uesetete. A oo nei la ina fai ni fiafia Atanoa, po o se fa, se fiafia, aemaise lava la le matou nuu leaga e fai le faailipu a le matou, a le matou nuu. Ia, e tata loa le faailipu ta te faalogo atu, ia o le siva lea. O tagata uma lava e faigaluega i le Uesetete, o lea ua omai uma lava fai latou siva. Ia, moemoe mai lea tamaitai, moemoe mai lea, mo le mea o le ola fiafia a talanoa. Ae le oo i se $100 le totogi lea e totogi ai i le vaiaso. A o lenei faaopoopo loa ma le faiga o le faiga siva lea, lea ua fai nei i le faaiuga o le vaiaso. A o le totogi e le oo i se $100. Ia o le siva lea, tau mai le igoa o lea tamaitai e faigaluega i le Uesetete. Ia o le siva, ia tau mai le igoa o lea. E le pei o aso ia Atanoa, e pei na o faiaoga, o fomai, o tagata foi ia e ofisa, e faigaluega foi ia e ofisa e ave valaaulia o faiga siva nei. A ua talu nei na i ai le Uesetete, a se ua matuai ova atu le numera o tagata valaaulia ona la o le kamupani lea, le Malo lea, le galuega lea a le Malo, a le Uesetete. Ia, e faiga sa faigaluega ai lava foi ia si ou uso. Si ou uso lava na e alu e faigaluega e sue mai se pili, so'u pili. E le sau la si ou uso e alu ai i faiga siva ia, e sau lelei lava si ou uso e ave le tupe a lou tina aua lou pili o le aoga. Ou te manatua la Atanoa, na faigaluega ai lea o isi tamaiti na o le matou nuu. Ua vaai la e le isi tamaitiiti le, o le faiava la, faiava i le matou nuu, o ia la na lea ua ave i ai le faatuatuaga a le Uesetete na te vaaia uma le au, le aufaigaluega lea. Ua omai nei la e foi e mai tagatalo foi e faitau le tagatalo, faitau tiapula. Ia, ai la le faiava lea, e oo loa i le 99, iloa loa e le faiava o le a 100 le mea a. Ia na o le faitau lava, omai loa foi tamaiti leaga ia o le matou nuu, ua le faitau taitasi, a ua faitau tailua. Ua te i lava le faiava i le faalogo atu, ua oo le mea ua 100 ia tiapula, 100 talo ia. Fai mai loa ma le faiava, ei, faatali, faatali, faapea a oulua o au ou te valea? Fai mai tamaiti, o le a le mea ua tupu? Na le ua te i lava ua 100 e le i taua le 99. Fai mai lava tamaiti mai, tama, e leai se 99 leaga lea e faitau tailua. Fai mai loa ma le tala a le tamaloa, leai, toe faitau, toe amata lelei lava, ia tau lava le 99. O le mea la lea Atanoa, o le pese la lea, o le a tova ai foi le 99. A sau le pese, e le uma le mataupu, e le uma le mataupu Atanoa. E le uma. Mike, mai se tatou pese, Mike. Ia, malo, lea ua tulai mai sa. Thank you. 5 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua, lagiina e le aufaipese o le lesina o le filemu, ia aua lava lau faafogafoga mai Samoa, ia a o le faamaualugaina pea o viiga o le Atua pei ona tatou i ai i lenei lalolagi. Ia, Toleafoa, ke ofo au ia i se tagata e olaolanoa e aunoa ma sona fia talatala i viiga o le Atua. Ioe, manaia le pese lea. Manu lea ou te vaai atu i le susuga ia Pele Seuma o Lamoe. Fai mai, manatua a sau so o se tagata matafao i lota fale, ma ai lota, ma ai ia i lota fale, ae le fai se feau a le latou aiga, e te faalogo atu lava e fai mai o tagata ua sau foi i le turisi, masalo o le olaga lena a le turisi. Pele Seuma o Lamoe, ia, e finale e i ai le manatu pe mafai lava ona maua mai lau telefoni e fia fesootai atu ai se feau taua lava Pele Seuma o Lamoe, le tatou imeli lena pei ona faalauiloa i lalo tatou polokalame, o le s.toleafoa@bigpond.com. Ia, i luga i le tatou polokalame lena e i ai le tatou imeli e fesootai mai ai, ma lau telefoni faamolemole, ia, e i ai se feau taua lava e fia talanoa atu ai. Ia, Tina Taiana, malo le faasoa, malamalama lelei ia le mataupu i lau Afioga Atatanoa Asomale Falavaau. Ua tafiu e taumafai i Niu Sila se fale faatau, ae na sui loa le move, ia, ua move mai i Ausetalia na o le 3 masina. Lona uiga la, ua saili ma fina le manuia mai foi le mamalu o le atunuu i nei sili Ausetalia. SL, faamalulu atu paaga lenei taeao faapea le Afioga ia Toleafoa, ia, tau ai ua sauni atu foi i galuega ae talitonu o le a maua pea ni lagona ma manatu lelei e taoso ai lenei tausaga e ala i le faasoa. Ia malo, malo lava, faapena manuia galuega SL lenei taeao. Ia, Paula Banks, ia manuia le tatou aso S, toe folai foi ia taeao fou, ia faamanuia atu foi Paula e fai ma sui o le tatou polokalame SL, manuia lava galuega i lenei aso. E i ai le manatu maualuga lava a Talanoa, pei ona ou fai atu e NU, e le uma le mataupu lea. Ioe, leaga e pau foi le taimi ua maua ai le laolao e talatalanoa. Lea ou te talanoa ia matou i fafo, la avatu lava se tala faataitai a Tanoa. A e tautala, pa e fai sou manatu, ia ogatusa ma au mea e fai a Tanoa. Ia ogatusa ma au mea e fai. A faapea e te faasalalau ma e talanoa i faamanuiaga ma le faatulagaina o le lotoifale fesoasoani atu foi, ia tutusa la ma oe. A, leaga e i ai le upu e le aoaia e le, e whina le matapia le manaia. Ioe. E toatele la tatou e faasoa, a matua leaga lava le lotoifale. A Tanoa, lea lea o tautala atu au ia ma lou faamaoni i luga o le ea. O le toatele o tatou, e tautala ma faaali o latou manatu, a o le matua faaletonu lava o le lotoifale. Aemaise foi mea nei o polokalame. Lea la ua agai sao atu lava i lou talitonuga. O mea ia e tautala ai Toleafoa, ua ou foi mai ai. Ioe, e te savali mai loa e vaai i le fale o Toleafoa, e iloa ai tagata e noe ia Toleafoa Saia lua moa Toleafoa le lua. E te savali mai totonu o le fale, e te iloa uma lava, e te iloa ai le tagata. E mea uma na te faia, e te iloa ai le tagata. O mea lea ou te faasoa ai Tanoa, o mea ua ou foi mai ai. O mea ua ou foi mai ai. Ou te le palafua le atunuu. Ou te le faia ni tala finale e faaleaga ai se olaga o se isi. Ou te faia le tala e fuafua lava ia te oe, ia e tautala mo oe. O mea ia ou te tautala atu ai e Tanoa, e maofa. Ou te le o tautala atu faapea ua ou fai atu o le a, o lea ua ou faasoa atu e lui atu. Ioe, ou te le turisi ia Tanoa, ou te le tafaovale. E te le vaai ia Toleafoa, e te le vaai ia Toleafoa i luga o se mea. Tasi lava mea e te vaai ia Toleafoa, ona o lea ua fai le polokalame lenei o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua. A e tilotilo i pese lotu ma viiga o le Atua, sa kamilo Toleafoa i Samoa atoa. Tele o nuu ma alaalafaga, latou e molimauina Toleafoa lea e tautala atu. Sa i ai Toleafoa, sa saofai lelei ma le faifeau, fai le galuega, momoe faatasi ma le mafutaga a le Atua i pati le matou ava, faamavae ma le nuu. Ia, fai taligasua e tusa ma tulaga faaaloalo luga o le maualuga e tietie ai. O lea la e tautala Toleafoa i le experience, tautala Toleafoa ua foi mai ai. E le, e le, e le fina le, e le aitalafu ni upu a Toleafoa. Ioe, le aso silasila Tanoa i polokalame nei, e fiafia ia e oki mai se part o le tautalaga a Toleafoa, a, e fai ai latou mafaufauga, o le ai lena a Toleafoa. O le ai lena a Toleafoa, a. Aua foi latou te fia aumai e aumai foliga o Toleafoa ma saunoaga ia e tautala ai Toleafoa, e taumafai, a, ia, manaia, taumafai lea e pei o Toleafoa. Lona uiga o lau faamatalaga, o lea ua talanoa tonu lava i le mea lea. O lea e fai mai le polokalame ia te au, e fai mai lava latou i le polokalame lea o le turisi, a o lea ua ou tali atu talatalanoa, e le paga, e le tutusa. E le tutusa maua ma le, ma le, ma le, ma le, ma le, ma le uso lea e fai mai, e le tutusa. E ma te eseese i mea uma. Eseese le tautala, eseese i foliga, eseese mea e fai. Ioe, e, lea ua tautala atu, e molimauina mea ia e fai atu ai Toleafoa. O galuega a Toleafoa i Samoa, e le iloa e le turisi. E le malamalama turisi ia Toleafoa. E le iloa ma se, se mea e iloa e le susuga lea, se malamalama se mea tau Toleafoa. Ae tasi lava lau vaai foliga ua malamalama ai. Ua ou iloa lelei lava. Ioe, e le faapea la ou te fai atu nei faamatalaga, faamatalaga fatu, o lea ou te talanoa i le tamaoaiga. Ioe, fai sou, a, i le turisi la lea, o, e sau e vaai Toleafoa, e mautu lelei Toleafoa. O le a la na fai atu le tala, ia mautu, aua e le mautu lea uso. Ioe, e iloa lava i lona suafa turisi, e maumau solo. Ioe, a uma i, o ngā i, alu i, e maumau solo. Ioe, e fiafia la e talanoa ia Toleafoa, talosia ia vave pei o Toleafoa. Talosia ia vave na, a, e faigata, e faigata mo le olaga fina le lou faatusatusa o lou tagata. Le siti mea lea e taua ai le gaupu lea, e le aoaia e la puaa tama faiga. A, mea la lea lea ou te fai atu le faamatalaga fina le tau fai atu, o lea ua maua lau laolao o te talanoa ia Toleafoa. I galuega uma na fai a Toleafoa, e le aitalafu lava la Toleafoa. E le alu foi Toleafoa fia ola atu i isi polokalame tau fai atu ni news. E leai. E alu a Toleafoa. Lea la ua fai atu le faamatalaga, fau lelei lava le studio, fai faalelei le studio, faatau video, mea uma lava. Ua amata mai le 2014 ona alu Toleafoa i luga o le YouTube. Ua fai sina leva. Amata mai le 2000 ae le 2000 o galue Toleafoa i viiga o le Atua. A mai tua atu i le 2000 la, le 1800 o fai pese Toleafoa o tonu nuu ma alaalafaga. Fai pese lotu. Le a te fai pese i le taimi lenei. O galuega na Toleafoa lea manao e fesoasoani atu foi i le talavou. E le aoaia la, ou te le o talanoa atu faapea i tagata pei o au, lea talanoa i fanau iti. Fesoasoani atu i latou, o se lui, a lelei, ia, a lelei. O le upu a le faifeau lea fai mai ia te au, ana o le faifeau, ua ono ou falefaatau. Lona uiga, tau mai ai le atamai a le faifeau, ma le tilotilo mai le faifeau, a, manaomia le olaga atinae, talavou. Ia, o lea la ua tatou vaai nei i fina, e faalogo atu e le o manuia le mea lea e te nofo ai, saili atu se isi ogamea. Ia, tatou ia e nofo i fafo. A faapea atu lava e le faigata lou olaga taumafai i Niu Sila, saili mai Ausetalia, ia pe saili i Amerika, pe saili po o fea mea e te saili ai, aua o le mea lena lea e i ai. O le mea la lea o lea ou te tautala atu, ese le taua o le tatou mataupu a talatalanoa. Ia, e le a le upu foi lea na ou fai atu i le amataga, ia e alofa le leo o te tuaoi, e pei o oe lava ia te oe. Aua la te tautala, se i alofa muamua oe ia oe. Ioe. A, aua se, aua te soona tautala fua i le isi. A, alofa muamua oe ia te oe lona uiga, pai muamua oe, lou lotoifale. A, mea la lena lea ou te fai atu nei leaga lea ua ou vaai i isi au faasalalau nei, ua latou nifo tipi le ata o Toleafoa, analyse mai mea e fai e Toleafoa. Ke ofo ka ita ma le le mamā na mea. Mea ngata o le aisi, a, mea ngata o le aisi. E le tatau, o ke le taitai ka faia se mea faapea o lau alu. O uiga nga, o uiga nga turisi, e aisi. Ia ma le isi polokalame lea se o Amerika o le fasa le vale. Ia o uiga foi nga le vale. Ia, e alu ka tipi atu. E nga ke le iloaga e sese e valea nga mea la e fai. Ia, nga alu lea, nga alu lea tipi aka, o nga fai mai e o loko, o lako whamakalaga. Ka alofa e, o ke le i vaai ata ita ia i ni faasalalau nei fafo, o tipi mai ni aka o tagata, ma fai mai ni lakou faasalalauga. Vagana lava ni news ni se isi ua molia, ua molia e le falepuipui, finale, ia ona o lea mai le mea na tipi i aka. A o ke ke le i vaai aka ita ia, ai lava na o media Samoa e maua ai se mea faapea. E finale atu, no tailo ia ai pe na pe tupu na mea i Samoa. O le alu o le isi media fai tala o le isi media na alu ia tipi mai. A. Ia, e mea na e tau mai ai, o na e tau mai ai, e talanoa i latou mataupu ia, ia ae le malamalama. Lea la ua ou avatua le lui, vaai ifo oe ia oe. A, afai e te mafaia Toleafoa, fai sou mea. A faapea e te iloa ua feina le ua tau sue e te fia maua sou tulaga ona o Toleafoa, ia, fai mai sao i luga o le ea, Toleafoa malo. Ae a faapea o la e te taumafai finale, ia ua atagia mai lava. A o outou foi la ia e o atu i totonu, aua kou te faaseea si na uso faamolemole. So ia kou te faaseea, o le mea lena tau faasee. O le mea la lea e fai atu ai lau faamatalaga, o lea ua ou luia atu le tatou vasega ma finale, ia tatou fanau, taatia aua o tatou ia e matutua, ia tatou fanau, lui, lui le, le finale i ai, ia aua le finale le, le, le faiaina le mafaufau pea, mafaufau pea, tatalo, taumafai e faatino. E le i ai se mea fou i lalo i le mata o le la lenei. O le a la na maua lou avanoa tautala i le mea lenei? Ona o lou te iloa, o tagata nei, na o le tautatala lava, ae leai ni mea o i ai. Ioe. E fiafia la e mai e aoai atu le mamalu o le atunuu i ma mafina le mafai atu tala i le atunuu pei o latou, leai. Muamua alofa oe iā oe, a, ia e alofa le Atua ia oe, e pei oe lava. Aua te alofa foi i le au faalogologo, alofa muamua oe iā oe. Ioe, vaai muamua oe iā oe, vaai po o mautu lou toalua, vaai po o mautu aoga a tamaiti, vaai po o mautu lau fanau, vaai po o lelei ou lavalava ia e fai, vaai po o lelei ou foliga, vaai po o sele lau ava lea e te tu mai ma oe. Mea uma faapena, e te tilotilo. Ma vaai lou laulau lea e molimau mai e le mamalu o le atunuu e sau muamua i fafo. Leai la, ou te le oo la i le mea. Leaga o mea uma lava ia e tatau ona vaai muamua. Ioe, o le mea la lena lea e te finagalo, aumai lou tagata e tuufaatasi, a, faatusatusa lelei, ia, ia faatusatusa lelei, ioe. O le a foi na talanoa pei o le mea lea e fia faasao nei, o le a na talanoa, tatou talanoa i le polokiki ae talanoa, ona o le susuga i le aufai polokiki ia, o lea e tutupu mai ai mea, o la e mafua ai ona tatou talanoa i ai. A na faapea e le tutupu mai ai ni mea, e leai se mea e talanoa foi i ai. E talanoa i mea mo le polokalame, mea faapena. Pei la o lau toe faasoa atu a talanoa, o le lui lena i nai uso ia, a, faaali mai po o a la mea, po o a ni tou mea e iloa ai, e mafai ona outou fautuaina le atunuu. A faapea e leai ni ou mea e mafai ai, e lelei mo oe, aua e te fautuaina le atunuu, leaga ne i sese ai le atunuu. Ioe, pei o le tulaga, o le upu lea faa-mea o le faamaualuga, o le a le faamaualuga? E leai se faamaualuga talanoa. Ioe, o le faamaualuga, o le tagata e tiga faalogo atu i fekau ia ana mea ia e fai, ae fai ia mea na o le faamaualuga. A o le tagata ia e talanoa i le point, talanoa i le ai. O lea ou te faasoa atu talanoa, mea e lelei ai ia le au faalogologo, ni mea e fesoasoani ai foi i nai tupulaga, nai ogalii laiti, nai ogalii taumafai, ia fesoasoani. E pau lava lena. Ou te le o talanoa atu e faaali se faamaualuga. E leai se faamaualuga. Pei o le tulaga lena, e toe tilotilo, toe timai le upega, toe tilotilo. Tago lelei mai le ata o Toleafoa, faapipii faatasi ma lou ata na e iloa loa le mea lea e tau fai atu ai Toleafoa. A, e iloa ai la ia lena aua e lua ia pito o le story. A, e le i faalogologo le atunuu i se tala a Toleafoa. Na pau le mea lea e i ai le tau fali a Toleafoa, le lui mo le tulaga. Ia atonu ua lava lea lui e avatu ai foi se feau i ia tulaga a talanoa. Malo faafetai Toleafoa i le i le tulaga lea e pei ona e saunoa i ai i lenei taeao. Ia, o lea ua e saunoa tonu lava, aua ia au lava ia, tauvalea le galuega faatusitala i a foi i a foi nei tagata ma nei polokalame. O le mea sao lava lena lea ua tupu nei. Talu ai ona ua mafai ona nofo i luga o le, o le a foi o le mea pueata foi lea ma, ma saunoa agai i ai. A, lea la ua i ai le manatu o latou o tusitala. A, a lea ou te fai atu lava au ia, ua maimau ia le igoa lea o le tusitala, ua tauvalea ai tusitala. Malie lava. E le gata o tusitala i Samoa, a ua faapena uma lava ma lenei lalolagi. A, ua matua tauvalea ai lava. A, e tasi lava la lou faalogo, e tasi lava le faalogo a le, a le, a, e tasi lava le faalogo i ai i ituaiga saunoaga ma ituaiga manatu lea na, a, lea e faaali mai i pe tasi lava le mafaufau i ai, o le matuai faavalevalea lava o lenei tagata. Malie lava. Maimau le taimi e faalogo ai i ai tagata. A, e a lea na ou fai atu i le isi tatou polokalame foi i le taeao, e po o le taeao o le vaiaso lea na tea atu nei, a, e valea. Aua lena o lau tala faapuupuu lava i ai, o le matua valea. A, ituaiga valea la lea na o le faaoso atu lava e leai se tagata oso loa. A, e o le tulaga lena foi lele lea, aua, oi, ou te le fia talanoa foi i ia tagata. A, ou te le talanoa foi i tagata, ae pau lava le, o latou mea ia ou te vaavaai i ai o la e fai, a, ua tauvalea ai le galuega a le faatusitala i Samoa nei ma atunuu i fafo. E le i aoaoina foi i galuega faatusitala, a lea ua o fai mai ai a latou kifiga foi lena le pe tau mai ai o latou e malosi, e leai lava se isi e malosi. Pau lava lena o lau faamatalaga e fia fai ai i le vaega lea Toleafoa e pei ona e ona e saunoa i lenei taeao. Ia, o le amata atu ia le tatou sina tatou tala foi mai Samoa nei i lenei taeao. Ia. O le o le mataupu lea la ou te talanoa i ai, o le mataupu foi lea lea na ave ai e le e le sui faipule muamua o le Vaega Faaupufai a le HRPP, le afioga ia Maualaivao Pat Ah Him. Lea na ona avea ai, lea na te moliaina ai le susuga foi ia Tuilaepa, Sailele Malielegaoi le Taitai o le Itu Agai. Lea na molia ai foi e le tamalii lea ia le tamaitai lea sa avea muamua ma Loia Sili a le Malo, Savalenoa Mareva. Ia lea foi na ona molia ai ia le sa avea muamua ma Komesina o Leoleo, le afioga ia Foia Vailiili Aiken Kyle. Lea foi na ia moliaina ai ia le tasi foi o sui lagolago, Komesina Lagolago o le Matagaluega, ia le susuga lea ia Auapaau Logoitino. E o le toafa lena lea na ave e le e le a foi e le le afioga ia Maualaivao Pat Ah Him. Ia e faapea o i latou ia o Tuilaepa, Savalenoa, ia o Fuiavailiili ma Logoitino, lea na latou taumafai foi lea e a foi e a foi e faatu ai ia lana tagi, lea na ave faasaga foi lea i le i le Ofisa Lagolago foi lele o le o le Ofisa o le Ombudsman, po o le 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 susuga lea ia ai foi ia le susuga lea ia ai foi ia o Pepe Seiuli, le le susuga lea ia Pepe Seiuli foi lea na molia ai e le e le a foi e le e le afioga ia Maualaivao ia le susuga ia Pepe, ia ona o le manatu la o Maualaivao foi lele e i ai mea foi se sa sa tutupu i totonu o le afioaga, e a foi na le malo ai i le faiga palota. Lea na uma atu nei, manatua foi o le afioga ia Maualaivao sa avea ma faipule o o ai foi o le o le o le o le itumalo lea o Sagaga, peitai ane, le palota lea na uma atu nei, sa alu foi lea o se sui tauva tutoatasi, sa alu o se sui tauva tutoatasi. Ae lea la e mafua mai ai la lana mataupu lea ua faaulu i le Faamasinoga, faapea na faalavelaveina e Tuilaepa o Savalenoa ia ma ai foi ma ma Aiken Kyle ia ma Auapaau Logoitino ia le faalavelaveina e latou na e toafa ia le taumafaiga lea a Maualaivao Pat Ah Him e a foi e fai se suesuega ia agai ia Pepe Seiuli, tonu lava lea o le latou itumalo. Ia, peitai la, ia, lea ua faatalatalanoa foi le afioga i le Taitai o le Itu Agai, le susuga ia Tuilaepa, lea sa faapea mai ai Tuilaepa, e matuai ona teena uma lava ia moliaga lea mai ia Maualaivao Pat Ah Him. Lea la na lea na saunoa ai ia foi le susuga ia Tuilaepa, o le faalavelave o le mataupu, o ai foi o le afioga ia Maualaivao, e le saofai i totonu o le fale o matai po o le fono a le nuu, e tusa ai o lona suafa matai lea o le Mauala i Vao. O le mea foi lena e faigata ai ona iloa e le Afioga Mauala i Vao ia le tulaga o le faatalanoaina o mataupu faapenei i totonu o le fonotaga a le nuu. Ma o le mea lea na na se toe e a foi na se teena ai, teena e teenaina ai ia tuuaiga ia ua fai e Mauala i Vao. Ia ona o le talitonuga lena e le o malamalama lelei ia le Afioga ia Mauala i Vao i mea ia o lo o tutupu i totonu o le afioaga, lea e talanoa ai mataupu nei, aemaise foi mataupu fai palota, e le o malamalama i ai le Afioga ia ia Mauala i Vao. Ma e saunoa foi ia Tuilaepa, matuai lagolagoina Mauala i Vao e alu e ave le mataupu lea i le faamasinoga. Lea la ua uma ona faataatia le tali a Mauala i Vao i le mataupu lea. Ae ou te lagona, ia o se mataupu, ia tailo i ai. Ou te lagona, o se mataupu sa mafai lava ona nofo ma talanoa lelei lava. Talanoa o ia, aua o ia foi sa avea muamua ma faipule o le HRPP. Lea la na avea nei ma faipule foi ia e tutoatasi. Ia, a o se mataupu foi lele e mafai ona faatalatalanoaina i tua, ia le mataupu lea without e ave i totonu o le faamasinoga mo se faaiuga. Ia, e tasi lena tala foi lele o le a foi o lenei taeao i a foi le tatou i mataupu lea tatou te fia talatalanoa ai i lenei taeao. Ia, ou te masalo o le isi a tatou mataupu Toleafoa, o le aso o le aso foi lea, le aso muamua o le masina nei o Ianuari. Ia, lea na maliu ai se pepe foi lea e a foi e 8 masina le matua. Afua la le maliu o le pepe lea ina ua sipaka. Oi sole. Sipaka foi le se le faapea o se uaea foi lea, o se uaea ola, live electricity wire. O la sa ola, la sa taatia i lalo. Ia po o si mea na totolo i ai, tago i ai fua i le sipaka. O le saunoaga la a le afioga foi lele ia Auavaau, ia, atonu e i ai ni moliaga o a foi o matua o le pepe lenei, ona o le maliu o le pepe, ia o lea e tilotilo atu i ai, ia ua faatamala, ua faatamala foi lele muamua i le le vaaia o a foi o tulaga faapenei foi lele, aemaise o lea e i ai le pepe lea e fealuai i totonu o le i totonu o le fale ma tulaga uma faapena. Ma o lea la e faapea mai le a foi le afioga ia Susuga ia Paau, ia e ono molia matua i le mataupu lenei ona o lo o faataunuuina i le taimi lenei ia suesuega a le Matagaluega o Leoleo. Ia aua o lenei mataupu ina ua tupu le mataupu, ia sa faapena ona faavavevave mai ia le tamaitiiti i le falemai tele ia foi i Motootua, ia peitai ane, na aumai le tamaitiiti i le afiafi foi lele o le aso o le aso Toonai, le afiafi o le aso Toonai, ia ma amata loa ona fai ai ia togafitiga, ia peitai ane, ia ua maliu le tamaitiiti, ia ma o lea ua faaiuina e leoleo na maliu le tamaitiiti ona ua sipaka i le uaea lea, i le uaea ola lea mo le mae pei ona fai atu, ia saunoa le Komesina Lagolago, ia e ono molia ia matua o le tamaitiiti lenei i le maliu ai o le tamaitiiti lea ina ua i le mea foi lele o le faatamala, i le tulaga foi lele o le faatamala. Ia ma sa aumai ai foi lava la le tuualalo a leoleo i lenei lava vaitaimi foi, manatua lea o lea la o le tele o aiga lea e ola moli Kerisimasi, tele o aiga o lea e ola foi moli ia i fafo. Ia o le ia pei o tulaga foi lava o le faaaogaina o le kipoki alu i le uila, o le faaaogaina o le auli alu i le uila, Ia po o se isi lava masini e alu i le ui, a, o le fautuaga a le Matagaluega o Leoleo, a i ai tamaiti i le fale, ia vaai faalelei, ia aua ne i toe tulai mai se mea faapea. Aua ou te lagona o le taimi lenei, ia po o Siulugalii lea na tupu ai le faalavelave, a, ia, o la e feel guilty talu mai le tulai mai o le mea lenei. O le tele lava o le mafaufau, se a na iloa e a ma a, a na iloa e faapea ma faapea, a na iloa o le mea lea e fai, a, ia ua leai se aoga. A, o le tuualalo foi la lena a le tatou polokalame i ai. E a foi, aua e tutupu uma i aiga mea faapenei, a o le mea taua, o le mea taua, ia, o le vaai faalelei ia nai a tatou fanau. O vaai faalelei nai a tatou fanau, ma taumafai ina ia aloalo aveave ese ai ia fanau ma mea nei. A uma ona faaaoga le tipoti e alu i le uila tape see, a, sasaa le a foi manatu, a le uma ia le vaivela la i totonu, ia ona sasaa lea, a, ona sasaa lea o le vaivela pe ave e utu i se fagu foi lele e faamalulu ai foi lele toe taumafa ma inu, a. O tulaga uma faapena, uma ona faaaoga le toast, sei le toast, a le toe teu i le nofoaga i ai, a. Aua ne i avea i tamaiti ia se avanoa foi lele e ono taaalo ai ai, ia ae uma ane, ia ua maimau ai se soifua o se tamaitiiti. Ia, e a foi, e tasi lena lena mataupu i le vaega lea, ia ona o le mea foi ia, pei foi o le isi mea lea fautua mai ai, ia o lea fautua mai i mea foi ia o mea maai. O foi o mea maai foi lele faataatitia solo. Ia e oo lava i naifi, e oo lava i naifi foi ia e fai meaai i totonu o le fale. Ia o le tele lava e uma lava faataatia, ae le ave e teu. O nai fautuaga lena, ia ae pei o mea foi na, e lavevea ai tamaiti. Ia ma tupu mai ai foi ia ia foi ia faalavelave. Ia le vaitaimi foi lena, ia o lo o uunaia mai pea le Matagaluega o Leoleo ia le taumafaiga tele lea ina ia aveese ia mea nei e ono aafia ai ia tatou fanau iti, ia po o nisi foi o le tatou aiga i faalavelave faafuasei. Ia ma ina ua fesiligia le afioga ia Susuga ia Opaau, ia sa faapea mai, ia e a foi e a foi o le tulaga lea na i ai, sa filemu foi lava le vaitaimi o le tausaga fou, seia vagana ai ia nisi foi o inuga sa faia, ia pei lava foi o le Kerisimasi, ia lea sa leai lava se faalavelave na tupu, leai foi se ufi maliu. Taimi la o le taimi lenei o le tausaga fou, ia e fai mai, ia sa i ai pati, sa i ai pati foi lele na valaau mai i le ofisa o leoleo e o atu leoleo e taumafai e faataape foi lele, ia ma i totonu o afioaga, ia totonu foi o fale o aiga, Ia lona uiga, ia ua tau ova foi le fiafia latou ina ua taunuu mai o Kerisimasi, ia ae tulai mai ai foi faalavelave, a o le mea lea e taumafai atu lava i ai, faaitiitia lava ia mea foi e tulai mai pea i totonu e tupu mai ai ni vesiga, tupu mai ai ni feupuaiga, tulaga faapena. Ia pei o le saunoaga lena o le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, ia e tusa ai foi ma mataupu na, ia ae le gata foi lea, ia o le maliu lea o si alu toto lea mai i le faalavelave lea ina ua sipaka i se uaea eletise foi lea sa taatia i le fale. Ia ona pei o a foi o timaiga uma lava nei mo tatou, e le gata o Samoa nei foi ia matou Toleafoa ma Ainuu, ia e faapena foi ia te outou i gā i fea foi i Ausetalia, ia Niu Sila pe a o maua mai, ia ma se isi vaega o lenei lalolagi o lo o maua mai ai le tatou faasalalauga i lenei taeao, ia e tusa ai ia tatou mataalia pea i tulaga e ono tutupu mai totonu maota ma laoa ma nuu, ia e ono aafia ai le soifua o alo ma tatou fanau, ia aemaise foi le soifua lautele o le tatou atunuu Toleafoa. E, Ainuu, Ia, ua matolia o mataupu nei, ia pei lava la e tele, o tinā lava pei e refer i ai le vaavaaia o tamaiti laiti. A, Ainuu, le a se poto masani e te silafia i ia tulaga e fesoasoani atu foi i le tatou mataupu lea? Malo faafetai ataata noa mo tatou tala mai Samoa. Ona foi faanoanoa i sia foi alualu toto, ia ua faatamala foi matua. Ia talitonu foi, ia o luga lava o le faatamala ua toesea ai foi alo ma fanau o e pele foi i sia foi aiga, ia aemaise foi o le faitau aofai foi o le numera alualu i luga o le toatele o le mamalu o le tatou atunuu. Ia, ae o le mataupu muamua Atanoa e tusa ai foi ma tulaga tau faamasinoga ma polokiki, ia o lou au lagona, faigata ia o lea mea o le fia malo. Faigata tele lea mea o le naunau malo. A, o lea lava ua faiaina lava, ia, a o lo o sailiili pea se avanoa foi lele e ono tuaia ai nisi. Pei la ona tuuaina ai foi le susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ia ua leva ona ou faalogo foi i le tuuaiga lea pei ona saunoa lau Afioga Ataatanoa. Ia, ae o lea na ou faalogo foi manaia le fautuaga mai i le afioaga. Ia, o le faalavelave o nai sui ia, e le i ai, e le nonofo i totonu o le nuu i saofaiga a le nuu. Pei o le mea lava lena e pito sili lava ona taua i le tagata e fia matai. O le susu lelei i lona nuu pe afai o na ia i ina i Samoa, a tuaia ia matou ia i fafo i nei ona o lea e matou te nonofo atu i fafo. Ia, ae o mafuaaga foi e ala ai ona matai matou ia i fafo, leaga e tatau ona matai leaga o matai o aiga. Ua leai ni tagata o Samoa o toe totoe e faamatai, ia e tatau lava la ona matai matou ia e nonofo i fafo. Ae pei o le tautalaga a au ia, o mo le matai foi lea e alaala ma papaaao i Samoa, ae le afio i lona afioaga foi lea e fai ai lana saofaiga faamatai ma fai ai sana tautua faamatai i totonu o le afioaga. E na te silafia uma ai mea ia e tutupu ma le a tutupu tau tutupu i totonu foi o lona afioaga faapea foi lona itumalo. Pei la na lea ua afaina ai fua foi le Taitai Sili latou ia ma nisi, ia ona o le sao ai lau Afioga Atanoa o mataupu lava e tatau ona soalaupule, nofo lelei i lalo ma talatalanoa mataupu, ia ae talosia ia e le po pea se nuu, atonu foi e toe ave i tua mataupu a le toeaina, ia aua leaga o lea lava ua faiaina ae toe sauni mo le isi 5 tausaga pe a pule alofa le Atua e momoli i ai le soifua. Ia, o le mataupu i tau i toesea ai foi o se pepe, ia po o le a loa foi faasino i sia aiga, Tanoa, e ese lou faanoanoa iā tatou i ina i Samoa. O le manatu māmā ia o le toatele o tagata i nei mea tau eletise. Tanoa e, a ka alu atu i nei, o le kipoki alu le uila, o mea ua faapau falaoa, kumu alaisa, e foi lele ke fiafia tele. E ke ke maua atu, ua toeitiiti lava sau atoa i fafo le mea o le mea o le palaka foi le uaea foi lea lea e sulu i le o lea e sulu i le mea o le a lenei lava e faaaoga a le uiga o lau tala o lenei lava e faaaoga ona tatago atu lea se i mai ma ka tilotilo i ai mo ka faia le tala lea na fai e le faifeau talofa e se palaka. Fai mea la palaka. Mo le mea o le manatu ma, ma, manatu māmā i mea e ono tutupu ai faalavelave. Ou te vaaia loa ni mea faapena Atanoa i matou i o i lou i lou fale i o i Moamoa, ou te tago lelei lava aumai ave tiai. Aua foi ou te le nofo pea i Moamoa ta te magumagu foi lele i u mai lota tua ae faaaoga faaaoga te i ua pa ae le mea, mu se mea fai mai ai ia le agaga na e. O tulaga la na faapena Atanoa e manatu māmā i ai le toatele. O le isi foi taimi, e ta te vaai atu ua fisi le uaea o le TV. Alaga ta alu atu lelei lava ma le TV e atoatoa lelei le uaea. Ua fisi le uaea o le TV. Fisi faapea. Se i fisi ia la e le tagata foi lea e i ai lona malamalamaaga i mea tau eletise. A o lenei ke ke vaai atu e fisi mai e lenei tamaitiiti e le i aoga LKC. E pau lea o le mea na ou iloa i aso ia, o leitio foi ia e faaaoga i maa, a lenei ua ka vaai atu, o mea tau eletise, a lenei ua fisi mai i le foi lele faapipii faatasi uaea, toe faapipii le TV. A ou faapea, sole, e le mafai ona faia lea ituaiga mea i o i Ausetalia ma Niu Sila i le mea e a i ai se mea e faaletonu, e vili lelei lava le eletise. Pei o le 3 vaiaso talu ai Atanoa, na ou i ai ai i o i lou fale i o e mamao atu mai i inei. Ae te iloa ua oso le mea pei se faatautau. E oso la le savili lena o afiafi. Ia, ae pe o le ta o le 1 i le vaveao, a o faalogo atu, ua ola le alarm foi lea e mu ai le fale. A, tusa o le faailoilo o le fale lea o le a mu. O le fale lea o le a mu, o lea ua ola ai la le alarm lea o lou fale. Ia ou tu ifo loa lea i luga aua foi Atanoa e na o au ma tamai Olive e leai se toeaina foi lea e i ai sona malamalamaaga i mea nei. Ou alu atu loa ma lou uili foi lea aua ua pe ma lou uili lea i le a. Ia ae foi vevesi mai foi tamaiti ua pe mai foi ma le latou ea malulu, a o au la o le ili. Ia, ou alu atu tago atu loa foi la i le ili foi lea aloalo a tatou, ou alu atu loa tapilipili ai luga i le mea lea ua e la mu le fale. La mu le fale. Ia, ou fai atu, aua ne i toe kiia lava se mea tau eletise seia se i malama le taeao i mu le fale tatou mu faatasi atu ai. Ua malama ifo nei le taeao Atanoa, ua valaau atu loa lea o le aufai eletise. Ua omai loa lea o le mea la lea e tai mai ai uaea mai le poumoli sau agai i le fale, o i ina la lea na pa, a, ua pa motu, ua motu la le uaea lena. Omai loa lea o le aualii na omai muamua fai mai ia te au, e matou te le faia la, e manaomia le grade 2. Fai atu, a grade 2? O lea la mafaufau Atanoa, ka fefe pe ana o Samoa, e omai lava loke lava nei. A ua omai nei la nai fai eletise ia na omai muamua fai mai ia te au, e latou te le faia la le mea lea e manaomia isi tagata i luga atu o latou. Ia, o lea la ua fesili, o a grade 2? Ia, fai mai aua e te popole o lea la ua ou vili. Pe a ma le afa itula, ae tutū mai la le isi aualii e matutua atu nai lo tama ia. Ia omai loa tape uma loa le eletise, ae fai le uaea lea e sau mai o. O le uiga la o lau faamatalaga Atanoa, manaia ia pe a faafofoga mai le mamalu o le tatou atunuu i Samoa. Aua le tago i le mea e le oo i ai lou malamalama. Valaau lelei lava le fai eletise, sau e toe fai lelei lou maota ma lou laoa. E pei foi la o na uaea e taatitia solo, o la ta ita lava na vaai Atanoa. O au la a ou vaai i ni mea faapena, ou te alu atu matuai momono agai i totonu foi, aua ne i aliali mai fafo se mea. O lea ta te alu lava ta ita Atanoa i le Atanoa i le faa-Niu Sila ma le faa-Ausetalia, ae a ta alu atu i tama sese ia i Samoa e leai lava ma se tau popole. Ia, ia lea la ua tulai mai ai faalavelave i nai alo o le atunuu. Ia talosia ia ina ia aoga foi mea tutupu mo nai nisi foi tagata o lo o o lo o le manatu mamafa i ia mea Atanoa. Se faalavelave, valaau le fai eletise, omai le e le uma lava se aso o totogi le fai eletise, a o le saogalemu o oe ma lou aiga. Ia, o sau au lena faasoa mo le tatou mataupu Atanoa. Malo, malo. Manaia le, manaia foi ia nai mataupu ia e lua Atanoa. Ia, e taua tele foi ia te au, lea foi ua tatala atu foi se manatu ia po o se tofa tatala foi i le susuga ia Ainuu. Manaia foi ia faalogologo atu foi ma faasolosolo atu mafaufauga i le mataupu lea i le afioga ia Maualaivao Bella Hill. Ia Atanoa e mafanafana tele le ma mafutaga ma lenei tamalii. Ia, ou te talitonu foi lea i ai, ou te, ina ua ou faalogo ua sau ia le news ma faalogologo atu foi nei, ia, e mataulia foi ia Atanoa o mea ia, e te talanoa oe i le mea lea e te iloa, a, e te talanoa foi la i e lava tele le ma mafutaga ma le afioga ia Maualaivao. A, ia, o te tagata foi lea faamaoni tele. Ia, o se tagata i lau lava molimau i lenei tama, o se tagata lotu, o se tagata tautua, e atoa mai mea uma i lenei tama. Ia, lea la ou te faalogo, ua leva foi ona suafa i le suafa lea Maualaivao, o se tagata tautua foi, a tagata ia te au ia ou te molimauina ia le tama lea. o te tele o taimi foi nale ma te mafuta ai, o se tagata talanoa anoa, malamalama foi i tulaga uma lava, o se faipisinisi alofa tele. Foi nale fua foi la i le mea lea na ou faalogo ai na molia ai pei e pe pe faapea o se tupe na nei lava $50 e finale, ia, o tulaga i na tatou iloa lelei lava le aasa o faiga a le Faamasinoga i lena taimi. E le i faapea la na o le na o finale le susuga ia Seiuli na afaina, afaina uma lava laua i luga o le Faamasinoga. I lau la faalogologo atu, ia, ou te talitonu lava au ia o le amiotonu o le Atua, o lena o le mea e tatau ona fai. E saolele le agi le matagi i le amiotonu o le Atua, e leai lava se isi e faalavelave. E pei lava ona valaau oe e le Atua, ua oo mai le taimi ua e oti ai, e leai lava ma se isi e pule, o le pule lava a le Atua. O lea la ou te faalogologo atu, ua mai e lau susuga Fina le talatalanoa i lenei taeao, ia te au lava ia, o ituaiga mataupu nei ou te fiafia i le tuu i luma o le Atua. O lona uiga, tuu pea i luma o le Faamasinoga. O foi e i ai le a foi le moni ma le faamaoni o le susuga ia Bethlehem, ia po o le afioga foi ia Maualevao, ave pea i luma, o luma lava, talosia ia aumai se faamasino faamaoni e faia ia faamasinoga faapenei. I lau foi faalogologo atu foi i le talatala mai foi a le afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, o la foi e matuai talitonu foi ia lou tagata, ia ae matuai moni ma le faamaoni e pei ona saunoa foi Tuilaepa. A fua la i le mea o lea ou te talitonu ai au ia ma le maua mafutaga ma le ma le ma le afioga ia Maualaivao, o i la e manaia ai loa e tuu i luma o le Faamasinoga. Ona aisea? O lea foi e i ai foi ia le aiatatau ma tulaga faagaulemalie foi o le afioga ia Maualaivao, e laitiiti ai le seleni sa tapuina ai ia i lenei mataupu, ae pei ua tauleagaina uma ai lava lona tagata ma lona tulaga i finale ona o mea nei o faamasinoga ia ma Tulafono ia o faigasu. Ia lea la e faaali foi le faagaulemalie o finale o le afioga ia Maualaivao, ia ou te malie foi ma ou fiafia foi au, fai lava le mea amiotonu, aua o le amiotonu o le ave i luma o le faamasinoga. Ae i ai foi le manatu ia te au, ia o le tama, ou te fai atu lava au ia, ou te molimau atu i luga o le ea, o le tasi lenei tama ou te matuai talitonu lava au e tautua. O ia foi faaupuga faapea e le o, e le o nofo ia pe le o tautua le nuu, ia ou te le mafai ona ou fai sau tala, aisea? Leaga ou te iloa o Maualaivao o se tagata alofa, e finale, e se tagata tautua foi. Ia ona manatu lea, manaia la le luma o le faamasinoga e le mafai ona ou laasia se isi lava tulaga, ae pei o lea ua ou talanoa atu au ia, leaga ou te masani ia ia Finale, ma o se Maualaivao, ia ma se tagata e lava ona mafutaga, ia lea la ou te faalogologo atu, ia ona manatu lea, o le manaia, e pei foi o saunoa ia le susuga i le Taitai Sili o Tuilaepa, ave pea mea i luma e faamanino, ia o le mea tonu lena ta te fiafia ai, mea la lena e manaia i le faalogologo, ia pe fea o i ai. Atonu e alu alu, ia lea ua saunoa ia Ainuu, Finale, e alu alu talosia, alu alu tafa le finagalo o le toeaina, a, le afioga ia Maualaivao, ia, o mea lava ia pei e faapena lava mea, e uma foi ona mai tua, aua a ou fika atu i le mea lea e faagaulemalie ai ia Maualaivao, o le matua saolele lava ia te au. Aisea? Ona e laitiiti lava le mea na faalogo na afaina ai, a o lea ua te i ai ua okaoka se sala, a, Tua le fetaui le sala. Ia, ia ona manatu lea atonu foi e i ai se feau a le Atua i lea tulaga a talanoa. Ma e i ai foi lau manatu foi lele i lenei tamalii, ia, tuu luma alu alu, ia, o tagata o le Atua, maua le loto faamagalo ma le loto pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ia e faapena lava se mea. Ia na ua leva foi faalapoa mai e le e le media, ua pei lava la finale ua tele le mea, a, a le mea ia, e laitiiti lava le mea na $50, e mafai lava, a faalavelave foi la, ua faalapoa foi e tatou, ia ona o le tulaga lava lea pei ona tatou masani ai, e pule lava le tagata ia pe faalapoa pe faalaitiiti. Ia te au ia, e laitiiti ia sina mataupu, atonu e alu alu, ia, aua foi e masani uma lava, mo tagata ia o tagata ta te masani ai, tagata lelei. E le, e le ni tagata faaletonu. Ia, pei o le faasoa atu lena i le susuga ia, le Afioga ia Maualaivao, tulou le suafa Maualaivao, ia, alofagia e foi le maua pea e oe le toeaina le fiafia, maua foi le, a foi le loto toa, ia, aemaise ia maua foi e oe le agaga o le loto faamagalo, ia, o tatou uma lava o le fanau a le Atua, taleni o le viiga o le Atua o lo o i lenei tama, ia ma ofa, matua lava le soifua o le Afioga foi ia Malaevao, ia, o lea lava e galue lava i galuega o viiga o le Atua. Tatou oo mai la i le mataupu lea pei na lea a Talanoa. Tatou oo mai i le mataupu lea o le mea, e sao lelei lava Ainuu, o te faasaoga. Pau lava le mea ia te au Finale, ona o le pepe e 8 masina, a, e laitiiti tele, a, a na tau feoloolo ifo, a, laitiiti tele. Lona uiga, o le matua faaletonu lava lea o le mea lea na tupu, a. Ia, ae ta te alofa foi i se isi itu, ia o le a toe avatu foi lena avega tele i luga, a, lea ua tupu le faalavelave. O le faalavelave lava ia o le faalavelave, tatau ona faamaise le Atua i le ugaalii ma le aiga a Finale, faamaise atu le Atua, e momoli atu foi le tatou polokalame i le agaga faavauvau, ia ta te alofa, e maniti atu tino e pei o le saunoaga a Ainuu, pe a ta faalogo atu i ni mea faapenei. Ia, e aoga foi mea tutupu, ia, atonu foi o la e faalogologo mai nisi aiga, ia, mai le isi screw, screw faalelei tonu ia uaea, a o le uaea e maulalo mai lalo, ia, vaai le fai moli, ailoga e taugata le fai moli, aua le vaai se ituaiga faiga moli turisi foi lea e le malamalama, a, e alu atu foi lea, aua ne i vaai mo mea o fai moli tafao foi lea, le au turisi, a, leai, vaai lelei le tagata ua uma lelei ona foi lea na i ai le foi lea le faamoemoeina i ia tulaga, sau lea e uaea, ke nonofo le fai eletise lelei, e sau e le gata i le muamua tape, tape uma aua ne i i ai se uaea ae le i faapipiia ia ia ma faatulaga lelei. Ia, a o mea la ia te au lava ia, ia pau lena o le faasoa atu nei, atonu foi ua aoga foi lenei mea ua tatou talatalanoa ai, ia a faalogo atu loa le toeaina ma le olomatua, aemaise lava matou o lo o nofo i fafo, e sao lelei lava ainuu, o mea e laki ai nei, ia e o lava i luga i tama sasao, e leai la ni turisi i luga o mea nei a tanoa, tagata ua faigaluega ai foi lele, na ona, na ona, na ona pa lava o le fagatili, moku le uaea, ia o le mu le mea soo. Ia leaga o fale o nei, ua uma lava ona i ai mea foi na e safety po o le a lava. Ae mu lava le fale pe a faapea e lelei ona fai. A o le fautuaga mo tatou nofo i fafo, ia vaavaai se palaka foi lea e vaai atu loa ua, ia vili pea le eletise e sau e tago e fai le palaka. I mea ane lava se paka atu se isi, le gata ae aumai nai tameki tai 8 masina tagotago atu se uaea. Ia, pei o le lapataiga lena Tanoa. Faafetai tele, e ese le manaia o ia mataupu ua e aumaia. Faafofoga foi le mamalu o le atunuu, ia, lea foi ua molimau atu au i le Afioga ia Maualaivao, ia le manaia ave i luma e faamama mai ai, faamama mai ai le suafa o le Taitai Sili, ia faapea foi nai toeaiina o aafia, faapea foi le suafa ia Maualaivao. A o le talosaga a le tatou polokalame, ia, Ia, toe tilotilo e maua foi le ia te oe le tama, ia le loto onosai. Ia, ou te iloa lava e le na o Maualaivao lea e mafatia i iuga o le faamasinoga, mafatia uma lava e oo foi i le afioga i le Professor Afualo, o lo o matua mafatia foi i le faaiuga, ioe, faaiuga o le faamasinoga. Ia, aua e lea la ou te talanoa atu ai, ia, e le na o Maualaivao lea e maua lea mataupu, tele le au mafatia i iuga o le faamasinoga, ia lea ua mafua ai ona tupu e faapenei lagona. Ia, faafetai Tanoa, faafetai mo le avanoa. Ia, malo lava, faafetai foi mo le finagalo Toleafoa, faapena foi Ainuu i lenei taeao mo ia mataupu. Ia, toe tasi la le tatou mataupu lea i lenei taeao, ia, o lea ua toloia foi lea ia le iloiloina po o le fofogaina o mataupu ia e lua o le faiga palota laitiiti lea na fai i le aso 26 o Novema, tausaga lea na tea atu nei. Ia, aua o lea e na molia ia le tofa Maulolo, Maulolo foi lea i le Maulolo Tavita, ia molia foi ia le afioga ia Fuimaono foi lea le Fuimaono Tito a le Vaega Faaupufai a le FAST, lea na malo i faiga palota. Ia, o le lea la ua maua mai ia le faamatalaga, lea sa tuu o le vaiaso lea lea na tuu lenei, ia lea na tuu e amatalia ai ia ia le a foi ia le ia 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 le iloiloina o mataupu nei, peitai ane la, lea la ua faamautinoa mai faatoa iloilo mataupu nei i le aso 31 o le masina lenei o Ianuari. 31 o Ianuari lea ua tuu e iloiloina ai loa ia mataupu nei. Ia manatua la ia o tali o tagi nei na faia, ia na faasaga ia Maulolo Tavita, ia ma Fuimaono Tito, ia ona o le iuga o le faiga palota lea na i ai, ia lea la ua ave ai loa e isi sui o le latou faiga o le latou palota, ia le afioga nei e toalua, ia i le Faamasinoga se i iloilo ai, iloilo ai ia tagi nei o a foi o faatosina o faiga palota. Ia, o le tulaga lena lea ua i ai mataupu lena, le aso 31 o Ianuari o le a faataunuuina ai ia ia Faamasinoga o Faiga Palota ia laiti, ia le itumalo lea o Sagaga 2, ia ma i tua i Falealili, Falealili 2 ma Sagaga 2, ia lea o le a toe foi ai ia faiga palota ia i le Faamasinoga, ia se i saili mai foi ia le tulaga o le a i ai ia tagi e pei ona faataatia. Ia ae o le iuga lena, ia o le iuga lena o le tatou tala atu foi mai Samoa nei i lenei taeao, toe maua foi se faaopoopoga i le taimi lava lenei i le tatou polokalame i le aso a taeao. Ia ae faafetai atu lava Ainuu i lenei taeao ma le tatou fesootaiga lau Afioga Toleafoa i manatu foi ua faaalia aua le tatou polokalame. Ia ma le matou tatalo i le tatou atunuu e le gata o Samoa nei, ia faapena foi ia Niu Sila ma Ausetalia ma isi vaega o lenei lalolagi o lo o maua mai ai le tatou polokalame. Ia manuia lava ia fuafuaga a le tatou atunuu i lenei aso, ia ave ma le faaeteete lau taavale, ia ae agai foi i nofoaga o tafaoga, ia vaai faalelei faamolemole, ia ne i te i ua lavea se isi, ia pe malemo foi se isi, tulaga uma faapena e tatou te puipui lava i ai, ia aua lava le tau amatalia foi o lenei tausaga ma latou tatou savaliga e pei ona i ai lenei tausaga fou. Ae faafetai i lau Afioga Toleafoa, ia aemaise foi lau susuga Aeonuu, ia mo le polokalame i lenei taeao. Ia talitonu o le a tatou feiloai foi i le aso a taeao, ia faapena foi le maualuga o le tatou aao o le autusitusi, ia faapena foi le tatou atunuu o faafofoga mai, ia faapena ona manuia ia tatou fuafuaga uma o lenei aso lulu e pei ona tatou i ai. Ia ae faafetai lava mo le avanoa i lenei taeao, ae faasoifua ia. Malo le saunoa i lau Afioga i le Ataatanoa o le Tesa, faafetai foi mo le tatou mafutaga, manuia foi fuafuaga fai o lenei aso i lau Afioga Atanoa. E le lagona e tatou te feiloai i le Aso Sa, Toleafoa, e ese tatou polokalame i le aso a taeao, ia ona e ma te fia malaga atu ai foi i Melepone i le aso a taeao. Ia se manu le manaia le malu o le taeao i le kiekie. E tapuai maia lau Afioga i le Ataatanoa Tesa, ia, se i faasavilivili atu foi i le la itu o le atunuu po ia, ae tatou feiloai foi i tatou mafutaga masani i le Aso Sa, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola. E leai foi se tatou polokalame i le Aso Toonai, ia ona o lea e tuatuagia ai foi le tatou polokalame nei. Tatou mafuta i le Aso Sa, ia ma tatou faasolosolo ai lava tatou polokalame pei ona masani ai. Ae manuia le aso Atanoa, tatou toe feiloai foi ae faasoifua ia mo lenei taimi. Ia faafetai lava Ainuu lenei taeao, ia o le tulaga lena, ia manuia foi le lua faigamalaga agai i le la foi sitete, ia alofa atu ai foi i nai a tatou uo foi tusitusi mai i le tatou polokalame, ia o lo o aumau ai foi i lena vaega foi o outou i Ausetalia. Ia ae faapena ona faamanuia atu lua faigamalaga, tatou toe feiloai la, ia i le afiafi o le Aso Sa pe a avatu i ai le soifua, ia ma lo tatou ola. Ia manuia lenei aso ma le faigamalaga. Ia, soifua ia Atanoa. Ia, o Mike, se pese na e momoli atu ai alofaaga mo Ataatanoa Tesa, faapea foi le faafofogafoga mai a le mamalu o Samoa i Samoa, liliu mai, ia faamuta foi le tatou polokalame pei ona masani ai i lenei taeao. 2 minute ua tea i nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Malo lava le onosai i le mamalu o le atunuu, malo foi le faatasi mai, faafetai foi le tusitusi mai, faafetai foi le tapuai mai i tatou polokalame i le Maota Samoa, Viiga o le Atua, ae Toleafoa, ia avatu le avanoa e laulau ai foi ia komeni a si o tou au tusitusi, ia ma faafetai atu ai foi i le au tusitusi, ia faaiu ai foi lea o le tatou mafutaga i lenei foi taeao Toleafoa. I, ia, Pinale, e faafetai lava, ia, ou te manatu foi, faafetai lava Ainuu mo mai le avanoa, ia, ou te manatu foi lea o le a faauma le ta polokalame, ae tele lava mafaufauga lelei mai le tatou mafutaga foi, aemaise le matou au tusitusi foi i lenei aso, ia, faapea foi ia, Fai mai ia Pelesiuma o Lamoe, a, se i muamua atu ia Baby Fredden lea fai mai, E tō lava lou pulou iā Atanoa ona o lona taumafai lava e faasoa mai, aua lava, aua lava aiga i Samoa, i fafo faapea foi Samoa, o le tatou atunuu pele, ia faapena foi ia le Asovale Faalavaau, fai mai, ia. Toleafoa Mainuu po famous o le mea lena e fiafia ai foi le alaleo e faasilasila atu le tatou polokalame i le lalolagi atoa ma e tele ai a tatou paaga. Ia mo'i lava ia Afina Aso Vale Falavaau. Manaia lou manatu lea e nuu lena e fai mai Aso Vale Falavaau. Ina ua talanoa ia le tatou talanoa foi lena mo le fautuaga. Ia se toe fai mai le mea lea na manaia i le faalogologo atu. Ou te le masani i Aso Vale Falavaau. Ae peitai ane o le tatou meaalofa lea sa tau fuafua mo, lea sa aoina mo le polofesa. Valaau mai ai loa lea o faalava, o Aso Vale Faalavaau i le i le afo i le telefoni. Ia na ma talanoa ai lava lea, ua ou masani atu ai lava la. A o fiafia la lou loto i lau faalogologo, e pei foi la o lau timaiga ma ma foi mo le ola atiae, a, ola taumafai, ola atiae. Faalogologo atu lea i saunoaga a le faletua, pea ia o lea ua faatau le matou fale i inei, a. Ia, ona ou fiafia lea fai atu, vaai, aua e te popole fua oe ia, na e na o oe, ia na foi e gasegase si toeaina, a, na o oe, ia, si toeaina gasegase ma, ae aua e te popole fua oe ia, la e toatele lava ia le tatou au faalogologo o le tupe mai lea, e le se mea foi lele e faamalosia, a, ae tau o se mea e iloa ai le tatou manatu polofesa ma, ia, ae fai mai ia le tala faa-Aso Vale ia te au, vaai, aua e te popole fua lau Afioga i le tausaga, o au, e matou te nonofo uma lava ma si au e matou te nonofo uma lava ma si au fanau. Ia, e totogi ai le a ma totogi, a, manaia lava lana faasoa mai. Ua fetaui ai foi ma lau faasoa foi i le alualu i luma o le atinae o le tamaoaiga i lenei foi tausaga. Ia, na ou faapea, ia, faafetai i le Atua e tele lava foi auala, aemaise la Toleafoa le mea lea, o le nonofo faatasi pea o matua ma fanau. O le mea pito sili lava lea na manaia tele ia te au ia. Se pei lava o le mea lea na tatou ola ai i Samoa. Ia, e faafetai la i nei atunuu ua fai lelei potu. A Samoa e a? Fai lelei potu, potu o le toeaina ma le loomatua, ia o potu a. A o le mea sa tatou ola mai ai i Samoa, e nonofo faatasi uma ia matua ma nai a latou fanau. Ia lenei lava fale faatalaelae, ia o le taiga mo le toeaina ma le loomatua o i le isi itu, a. Ina faasolosolo mai ai lava lea o laiga taina, o laiga tainamu. Ia e viia ma faafetai i le Atua i nei, nei Ailoga toe maua mea na i Samoa nei i taimi lenei. Ioe, ua i ai foi nisi aiga. E i ai foi nai isi aiga foi lea Toleafoa e la e nonofo faamatua ma fanau a, ia la e mautu lava le olaga lea atiae. Ia, fai e le tamaitiiti lea mea, fai e tamā lea mea, tinā le, a, matua ia mea. Ia, ae i ai foi ia olaga foi i inei i nisi o tatou, ia ua o ese atu foi tamaiti ia e fia manao lava latou e atiae ae lava latou, a o le asiasi ia e le uma lava le agaga o le asiasi mai ma, ia lea la e faafetai ai foi ma fiafia foi i le afioga foi ia Faalavaau ia Taumaia faapea foi le faletua ia Sovale, a, i lata faalogologo atu foi manaia foi si ona ia au aiga. Ia, e faapea, e le gata foi i lea, o nei isi foi matua, e le i faia lava ni taitoalua o tamaiti, a, a lenei e nonofo faatasi uma pea e le, ia, faafetai i le Atua ona o le faasinomaga mo ma tatou, a, ma le atunuu na tatou omai ai Toleafoa. Ioe. Aua o mea lava ia sa faaaoao mai lava tatou e tuaa ma tuaa ma tuaa, o lea lava a tatou te mulimulitaia. E oo foi ina fanau nai o tatou alo ma fanau a le atunuu, a alo o le atunuu ma nai a tatou fanau i nei atunuu, a lea lava tatou te tuutuu atu pea i ai i nai a tatou fanau le upu, a, ma le mea na tatou omai ai ma ma tulaga faapena. E pena foi la lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Ou te molimauina foi le lelei foi o lou faasoasoaina foi o oe ia tou mafutaga ma si ou fanau, ma nai ou alo. E moni foi ua leva ona fai i lagi le folauga a le tina o le aiga, ae to atu lou pulou i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. O le tele o aiga e muamua tama, a, e muamua tina, o le matua oti lava. Aisea? Leaga ua mafua ua oti tama. Ua mafua. Tusa ua le se ulu. Ua mafua ua oti tama, a. Tusa pei ua alu le tina ma ave uma mea uma, a. Ae to lou pulou ia te oe i le faamaopoopoina o ou alo, a. Lea ua tatou mafuta faatasi nei ona o tatou mafutaga i luga o le faasalalau ma ou tilotilo, ia faafetai i le Atua. Tai i le Atua ona o le lototoa ma le mafaufau lelei mai ia te oe. Ia lea lava e maopoopo uma nai ou alo ma... Aua o isi tamaloloa Toleafoa, e na ona maliu atu lava o le O le tiga, maliu atu ai foi ma le tama, a la e ola. A. Tusa e ola fua ua oti. E ola fua ua oti. A, maliu, mali, tusa ua leai ni ona mafaufauga lelei i toe, a. Moi lelei. Ia, ae na te i lava lea ua faitoalua atu i o, ua nofo atu i lea fili. Ia faafetai la a se fafine e sau e alofa lelei i tamaiti ma tulaga faapea, ae a sau le fafine e oti, Ia ua oti atu ai ma nai tamaiti, aisea? Ua, ua, ua oti ola le tama. Ia, viia le Atua faafetai foi i ana, i ana auala eseese. E moi lava, afai lava e te pipii i le Atua, e aumai lava e le Atua lou faasinomaga ma fesoasoani mai foi i mea o lo o faafaigata ma mea o faafitauli o le a tau tutupu mai Toleafoa i totonu o aiga taitasi. Ae faaauau lou saunoaga pei lava o lau faoa atoa le ta taimi. Leai, o le mea la na fai atu e taua, ona o oe lea na faasoa mai ai le le afina le le Faletua ia Sovale. Le faletua ia Sovale. Lea la ou te fai atu e manaia foi na le o nai mea faapenei, Liti ua manaia finagalo o le matua lenei. E manaia finagalo o Sovale. Liti ua se taimi leva sau anoa lava lana faasoa mai luga o le tatou mafutaga. Ia faamanuia lava le Atua ia Sovale, ia ona o le tulaga foi, pei o le mea lea e tau tulituli atu, a, ae faalogo atu e faalelei le area lea e te i ai, a, ia, ia, sifi, a, sifi mai nei Ausetalia, pei o nei lea ua, ua, ua tafe ai le susu ma le meli, aemaise lava ia ogalii laiti i nei. Ia, a o tatou ia ua mautu i Niu Sila, a, ia, nonofo lelei lava ua mautu le Niu Sila, ae na o vaega foi lea fou foi na le, a, ia lea la e saunoa mai ia laitiiti foi le uso lea ia Olomanu, Olomanu a foi na lea Usini. Ia lea la na lea tusi mai ia te au, le fua faafetai mo le faasoa, ana ou le move mai au i Australia e le maua sau fale faatau. Ia vai, e ese le manaia, a, lona uiga o lo o i ai le faamanatu i le talavou, lea ua talanoa i le talavou, taatia tatou i o matutua, ia o le mea ua foai mai le Atua i le tatou taimi, ia, atinae, invest ia tamaiti, o lona uiga fai faalelei tatou fanau, o le faaletonu i aoaoga, ia tulimatai lelei, ia, e i ai isi mea ainu, manaia foi e faalogo tele lava lou taimi finale i nai tamaiti finale i le itu ave le aoga mai ia lo ia fai aoga nofo tumau e ave i aiga ia e pisi, pisi finale, e fina i aiga e mai le tinā pe mai le tamā, ia la e i ai aoga uma le atunuu ua uma ona fina, e le taugata lava, e taugofie lava, pei e taugata ona o la e nofo le tamaitiiti ma ae se fesoasoani atu foi i le tatou polokalame i lea tulaga. Ia o lena ua finale le faavaau lena, a faatau le fale, o le lumanai fiafia lea mo le fanau, a le tuua ai foi le fesoasoani mo nai o tatou aiga i Samoa e ala i le seleni pe a lava le faasoa i le taimi ma lea taimi. Ia o le finagalo lena le tina ia Sivale Falavaau. Mai ia Trish e Sarah, o le kolisi o tagata kakaa maimau ai fua le taimi e kali ai fua tagata. Le atoatoa le mafaufau i Lona uiga e handicap. Ia, a la tatou vaai atu ai foliga. Malo Trish. E maimau ai foi le handicap ia e aulelei atu ai le handicap ia. Ia aemaise lava mo mea o kolisi le malamalama. Pei o le tulaga lena. Ia, finale o le faasoa mai lena le tamaitai ia Trish e Sarah, ia, RTS, maimau le taimi i lena polokalame, a leai le Maota o Viiga, leai ni news a le alii lena o Turisi Samoa. Le uiga pea e sao a Ainuu, a leai ia le tatou polokalame le maua ni news o lea uso. A. Le uiga la e faatalitali ia oe. Ia, onosai, lea la a uma foi lea ia alu koe tuu le ta i luga e. Ia, o le mea tonu lea ua, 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 ua a foi, ua, Ua lapa, ua la, ua lata, ua, ua lapatai e le, e le matapia le manaia. Ioe, a faapea e fina le, a uma le ta polokalame, a tau toga brother, toe tuu atu foi ita i luga i o e faapena le faafetai mo le promote ina o Toleafoa. O tagata uma e le i malamalama ia Toleafoa, ia lea la ua amata ona iloa e tagata. Ia ae fai faalelei lou faamatalaga o Toleafoa, ia sao. Ioe, ta te loto foi leaga o le malu o le atunuu, na e faasee atu oe e fai lena tulaga, maimau lou tagata manaia. Faamaluaii, faafetai susuga ia Ainuu, manaia tele le saunoaga, sau lava le ulugofie i loto ma agaga, le moni ma le faamaoni, o le aiga moni e maua ai le fiafia. Vaai lea. Malie lava. Manaia tele lou faasoa ae te vaai atu i tau augata e faasoa a le fiafia mai le mamalu o le atunuu. Se leaga ua ou tau fia moe ia oulua ma Atanua. Ia, e leai se mea i ai. O le a e manatu lea e talanoa, e te le manatu i le mamalu o le atunuu lea e talatalanoa mai. E na e fia moe foi lea o oe ia. Ia, a tautala ia maua mai o maua ka maloloa. Ia tautala ka maloloa ae fia moe foi. Ia, o le faasoa mai lena Finale, ia, a le isi lea faasoa, a Fina lea faamaluaii, faafetai susuga Ainuu, manaia le faasoa. A Aso Vale Falava, o le isi na faasoa, Toleafoa ma Ainuu, ia, you both famous, lea ua uma ona faamatala le tulaga lena, ia, uma foi ia, ia baby, ia, Fredden lea ua i ai uma, uma foi na lau atu komeni le place uma o Lamoe, manatua sa, manatua a sau soo se tagata ma tafao i lota fale, ia uma foi na lau le tulaga lea. Tina Taiana, malo Atanoa, SL, faamalu atu paaga, ia faapena Toleafoa, i lau sauni loa i galuega, manuia lenei aso, Polo Banks, manuia foi lou aso, ia, matou te le iloa lava e matou na tuli si o matou e tasi lava le polokalame matou te faalogologo atu ai, matou na o le maota lava o viiga e sao mea uma. Ia, mo'i lelei baby, sao lelei oe Leach Roberts, ou te faaluaina le saunoaga a Toleafoa e muamua lava fai lou aiga ia lelei, o totonu o lou aiga e iloa ai au galuega ae leaga le fia tagata ae oti le siosiomaga. Pei o le tulaga lea, a, leaga lea na ou faalogo i le turisi lea o le oga ia, a. Ia, Leeds Robert, se sole turisi gā e ola i le welfare i Amerika, ae lelei pe afai i ai ni au fai ai ni ona pepa nofomau. I lona uiga, e pe ese le turisi lea e mi mai. Mataulia foi e lua turisi. E o le isi o le faasalavale, o la e o i Amerika. Ia e, o le mea sili na ou faanoanoa ai, o le fiafia e tipi lau ata, ma analyse faiga lea ia, lau ata mafaufau, ou te le mafai, o se toilalo lena mea o lou alu tipi se ata o se isi, I know, o se toilalo popo pei ona saunoa ai Atanoa, o se matua tauvalea lena tulaga, o lou alu fua tipi se ata o se isi, ma alu fai ai ni o article, e tau mai ai faiga le lou vaivai tele. Ia na sau lea tuu lata ata fai mai o ka ita e vaivai. Ia, pei o le tulaga na. Ke silafia la le vaivai le e mina ai ia le kulisi. Le vaivai foi lele lea na alu ai lau koko. Lea na vili mai ia, ia, ia Samoa ia lau koko e, e foi lele tau mai toeaiina ua vaivai. Alu loa lea o lau koko mataulia lau koko kuaa tuu lava lana sapelu i tua o lana pusa ina ua alu ifo lau koko e faamalu o le a sau sao loa i inei i Niu Sila. Ia, a o lau koko o se tagata foi lea sa tua i ai foi le aiga i Samoa. Alu loa lea o lau koko tuu lana sapelu i tua o le pusa ae faamalu loa sau i Apia alu ifo ai loa i Niu Sila. Ua uma lelei ona fai uma e le aiga mea e. Ia, le ifo foi lea o lau koko, fai ai lava le galuega lea o le faigaluega, lafo le tupe, lafo le tupe, lafo le tupe. Vili mai loa lea le Samoa, lau koko, ia e tau atu ia oe o le toeaina ua vaivai, a. Ia, lea o le a maliu toeaiina, a. Alu loa lea o lau koko i le, i le, i le fale faigaluega, ia, tilotilo mai loa lea o le pule, fai mai loa lea o le pule ia lau koko, e i ai se mea o e manao ai? Fai mai loa lea o le, o le pule ia oe, o lau koko, ia, Samoa ring, a, Samoa ring, my father is very, very soft. Lona uiga la, o le ituaiga vaivai lena. Le uiga la e manaomia le hard, a. Manaomia la le malo, a. Ae le o le malo vale, a. Ia lelei, faafetai lava Mrs Laukoko. Ia lelei, o le susuga lena ia, ia, ia Fenale ia, ia Lee ia Roberts, ia, ou te manatu la e mai nei ia i le fasi o le vale lea i Amerika. Ia, o le a la na tatou talanoa, aua o igoa na o nei polokalame. O le isi polokalame o le fasa o le vale, a o le isi polokalame o le turisi. Ma kulia la o le turisi la lea e min mai ai ia, ia, ia Lee. Ia, fai mai Trish e Sarah, ha ha, pei lava se faiava, ma pei lava se faiava mai Kāga, a. Le uiga lea pei aiga i Trish i le isi, a. Malo lava i Nuu, ia, le sua, ia, e le i, e le ma'i lava kege mai Apia 2. Le uiga e i ai le Apia 2, a. Ioe, mea la lea e lelei ai, o matou Apia muamua, a. Le uiga e faalogo mai tou Apia i matou Apia, a. Leai, Toleafoa. Ua mafua ona faaigoa le matou nuu o Apia 2. Ia, o fai atu foi aua o au ou te sau mai o i Faleapuna a. Pogisa. Faatoa maua mai lava le malamalama ina ua oo mai Apia a. Apia la lea i i le tatou taulaga. Ia, ae te i ua tala atu nai Savaii a, sole. E muliga foi le malamalama lea e malamalama ai Apia i o i le malamalama la e malamalama ai Salailua a. Aua foi kamupani tetele uma la i Apia, e i ai uma i o i Salailua. E i ai foi la le aiga lena matou te faafesagai lelei lava, le au aiga lena sa tele lava foi latou tupe ma fai latou fale tifaga, latou sea breeze i la aso a, faaigoa sea breeze, aua e tutu mai luga o le, o le, o le, e lata i le sami. Ia, Toleafoa, e muliga foi Apia i i, o le mea la lena ua faaigoa ai loa lea o le matou nuu, o Apia 2. Lea la e, e leai se mea e te loto leaga ai fua oe. Ia, e tau la e le isi tamaloa, a, o le Apia second hand. Ia, ou te iloa i le saunoaga lena a Susuga ia Trish e Sarah, Asovale Falavaau, ia malo le onosai Toleafoa, o le mea lena e leaga ai le tautala ae le mafaufau lelei e le i faia lana polokalame. Ia pei o fautuaga ia e avatu i nai uso ia a, lea la ua amata ona talatalanoa mai le tatou vasega, ia e tau atu i ai. Atonu foi e aoga foi e logo atu i ai, a fina le logo atu i ai ma faamalamalama atu i ai, a, vaai se vaai muamua lou lotoifale po o lelei lau fanau ma lou aiga, ia vaai po ua lelei lou nofo, po ua e nofo mau, vaai lelei po ua mautu, ua i ai sou fale faatau, ia ua isi no, e pei o pei o le mea lea tonu faapea o fina lea o fai atu Toleafoa le tala foi lea faapea le agaga fina lea tatou talanoa foi i le aso ananafi a, ia vaai po o lelei ia fina lea ia ia si au si ou aiga, vaai ia fina lea po o lelei na mea e tausi ai ia lau fanau. Tusa o le mea lenei, e fetaui tonu e ala le gaupu lea e le aoaia e la puaa taumafaiga a, lea e taumafai e fina le e talanoa, ia ae pe manaia foi le tatou faasoa atonu e Tau na aoao muamua ia. E aoao muamua. Aoai muamua ia. Ia, e muamua vaavaai faalelei ou foliga i luma o le ea, vaai faalelei ou lavalava, ia vaai faalelei foi lea mea uma lava e tau atu ai o lo o faapena ona e promote ina le lelei o Samoa. Ae te silafia oe Toleafoa, afai lava o foliga ia o ia ituaiga tagata, ia e le iloa i ni vale mama, a, e le taitai iloa i se vale ma. Pau le mea e iloa, a iloa e le vale e te fefeiagaia. E le gata i le mea lena, a, ae pau lava le mea e faanoanoa ai, leaga e i ai vale e pei e fia poto, a, ioe. E ese la le le iloa ma, ese la le mea o le fia poto. Ia, pei o le faapea, pei ua oso ai mafaufauga, e le te iloa lelei lava le saunoaga a le toeaina mai Salelologa, aua le tuufaua, a, fai ma faamanatu atu i ai, malamalama ai ma malamalama ai. A, se taimi o luma, aso Falevao ma lona onosai. Upu lasi, fai mai upu lasi, moni lelei lau Afioga Toleafoa, walk to talk. Lona, e te savali i au upu, a. Aua e te tautala foi na lea e, mea la na e, a fai atu lau faamatalaga, e na sau le fofola mai au ia i luma i le mamalu o le atunuu, ia lou tagata po o a mea e mafai ai ona talitonu tagata i te oe. A faapea o le style lena lea e sau ai tatou e pei e talanoa ae leai ni mea e faavae ai, maumau le taimi. Sau e tuu mai luma, pue mai le ata o lou studio i totonu o lou fale, tau mai uma mea uma o lo o i ai, tau mai lava po o le a ma le a ma le a ma le a. Ia e muamua fai uma tulaga na, ona iloa loa lea o le tagata o oe o se tagata lelei. A faapea e te tautala mai ae pei e te faafoliga, e maumau le taimi, ia ae tele foi agaga o le a pau atu i ai i lena faletonu. Ia, fai mai ia RJS, aua tatou te agamaia le gavale o turisi, ia faafetai RJS, ia o le mea lena la ua i ai. Aso vale falava pei lava o le fafine ma tagamea Toleafoa, faapea a ia o le tagamea a le isi fafine e palapala ae lilo ia te ia o le faamalama, o le faamalama o lona lava fale la e palapala. Ioe. Ia, na ka Arona Toleafoa, o lea ou te nofo i le fale motu i Niu Sila ona o le tausiga o si ou tamā o faamanuiaga la mai le Atua E le lelei sa'u aoga ae ua ou nofo i le fale motu i nofo i le palagi faiaoga ia e iu mai i le Iunivesite i le BJ, PG, lona uiga o le susuga ia Arona, ia o fiafia lava ia ua mautu ia Niu Sila, maua foi lona fale faatau ua motu, e le gata i le faatau a ua motu, mautu Niu Sila, nofo i le faiaoga Ia maua le faailoga mai o le Iunivesite. E lei ia Arona pe le manaomia se moa vao ae apalai atu i ai le turisi. Ia Arona na ua faafofoga mai, a ua manaomia se moa vao, ia lea e tele turisi ia e feoai solo nei e alu atu e moa le vao. Ioe, faafetai lava mo le faasoa, faafetai foi mo le faamalosiau. Nei o manatu nei e faamalosiau mo e fai ae. Aua o tatou ia ainuu ua pasi le taimi, ua uma le tatou taimi. Taimi nei e aoga mo le talavou e mafai ai ona tatou faasoa atu i ai. Ia, aua a sau le lepagoga i nei oka, e sau le lepagoga i nei vaai, faamautu lelei ia, alu ai loa lea i le lotu. A o tatou, ia, pei ua matele tele le tu faaleagaga i isi taimi, ia ae vaai faalelei lou lotoifale. Ia, sii tagata, Ellen Barnes, fai mai sao lelei le saunoaga Toleafoa, e le selu atu, o i ai le meaalofa a le Atua i lau Afioga, Fai e eu muamua le ogalaau lea i lo latou mata, a, ia, pei o turisi ma le fasa a le vale, ma isi, ma isi, e malo lava. O lona uiga, eu muamua le ogalaau lea tou te saofai ai, a, ia ona outou manatu mai lea i le ogalaau o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, tulou. Ia, upu la Simauala, moni lau Afioga, e te aulelei a o le turisi ua Ua leaga le ulu. Ia, manaia ae faatalanoa mai nai uso ma ave i ai ni fautuaga lelei mo ia. E se manaia le fautuaga lea Fina Pulasi. A, e manaia foi lau, masalo pe manaia foi, aua o la e faalogologo mai, manaia foi e sau ma te talanoa i luga ma, ma se i fofola atu ai ia i mea foi nei, atonu e manaia foi sina auala e talanoa sao mai ia Toleafoa I lo le tigaina kipi aka o Toleafoa, a, tigaina foi kipi. Ae manaia la la lou vili mai ia Toleafoa ngai luga le, lea luga le laina ia le numera a Toleafoa. Ia, kipi lelei lea lea mai. Ia na e talanoa sao mai lea ma lou tigaina i ka kipi aka o Toleafoa ma fai mai ou mafaufauga. Ia, ae manaia lava lena, ke taliaina foi. Faapena foi le uso la i Amerika, a, le Faasalevale. Manaia foi le vili sao mai lea ia Toleafoa. E na tautala atu lea o Toleafoa i luga o le Maota o Viiga. Tatou talanoa ai lea i le tatou live, ia po o a mea ia tou te fagaulemalie ai. E ese le fiafia o Toleafoa tatou te live, tautala mai o tautala atu, ia ma tulaga faapena. Instead o tigaina fua e takipi atu o Toleafoa, ia ona tele ia lea o le alu i luga o. O le mea lea e maua pe a leai ni polokalame e saunia mo le malu o le atunuu. I. Maua fua lea takipi fua ou ata ma fai ai a latou mafaufauga. Ioe. Ona o le lē tapenaga o ni a latou ia polokalame mo le mamalu o le atunuu. Ioe. Ia, o au ia, ou te le manao e taga se isi e tipi au ata. E whina le leaga o ou ata e taugata e nuu. E le taugofie ata o. La foi le tala a lau tina, fai mai, kuli, kuli, kuli. Ia, lelei. Ia, aua te tinaina e tipi fua ata Toleafoa ma analyse mai fua i tou talanoaga. Ae manaia le vili sao mai o Toleafoa i le numera lena i lalo i ina. Ia ona vili atu lea o Toleafoa tatou talanoa. Manaia foi le tilotilo ma silasila mai foi le mamalu o le atunuu e fa uma ai sia mea ma faaveese ai mea ia tou te le fiafia ai ia Toleafoa. O le manaia lena o le o le tatou aua ou te le iloa tou telefoni aua ana ou iloaina tou telefoni, ou te vili atu lava. A o Toleafoa, e i ai lana imeli i luga o le polokalame, e i ai ma lana telefoni, e i ai Ae uma. ia te au ia Toleafoa, a e lailoa lava. O tagata faapea, e le fia mananao e talanoa i ni tagata. Ua mo tagata faapea e fiafia e talanoa i mo mea o kiapolo. Aga oe la se kiapolo, e valaau mai e te lua talanoa pei o le fesagaaiga mo mea o tagata e fai lelei mafaufau mai le Atua. Ae pau lava ia, na o mea faakiapolo lava ia, ua e oti, la e vaai, ia, oso i luga. Ua faatasao mai ai lava le valea ia ma le vaivai, a o faafofoga le mamalu o le atunuu. Ae maimau fua le taimi e talanoa ai fua i ai ma, ma, ma fai ai ni mafaufauga lelei. Ia o i lea na sao ai le upu foi lea, lea na ua maimau fua falaoa na, na fafaga ai uli. Ae faauma ia au, au, au komeni la koe na faauma le mataupu sau foi le fianiki ia. Ia, le, Tina Taiana, se malo lava Arona, vaai po o se palagi, po o se maoli na e lua te nonofo. Ia, ou te manatu, ia, o le, le afina le, o au te molimau atu, leaga ua vaai ai, ma talanoa soo lava ma la ka Arona, ia, ua vaai ai foi na le, le manaia o le aiga, aemaise foi ia nofo a alo. Ia, lea Tina, o au la ou te molimau ia Arona, ua ou vaai ai. Ia, Paula Banks, malo lava, Arona, ia, e sao lelei, o se faamanuiaga lena, ma, e finale mai le Atua, o le tausiga o matua, o te faamaoni foi, o te faamaonia foi lena mea, lea foi e tupu i si ou nei tagata vaivai, Praise God, lona uiga foi, ia, Amen. O, o Paula foi Banks, o tagata foi o mautū foi ia o i Christchurch, ia ma si ona foi a whanau, tulou nai ona alo. Faamalu ai, ia, malo lava le saunoa, malamalama Toleafoa, ua se logo e tagitagi malie i taliga, faafetai mo fautuaga lelei ma le matagofie ua e faasoa mai i lenei taeao, ia, aua lava le agai i luma o le galuega faatusitala. Faafetai lava faamaluaii, faafetai foi le onosai, paopapa foi manatu o Toleafoa i isi taimi, ia, a o le tagata malamalama lava e mafai lava ona fetuutuunai ia malamalama gofie ai foi se faasoa faatauvaa se vale falavaau, sao, sao i manu ua fetaui a e lou igoa e te amio i le amio a le, a le finale, tulou, a le, ia, le, ia, le manu, tulou, e, e te ola e faapei o se manu, ma e i ai e faapei o se manu, ia, e tuufaatasia whanau o le Atua, ola mai manu, e leai ni, ni faia, sao lelei fala, whina le aso fale falavaau, ia, ia tatau ona fafaga i mea lelei tagata, ae aua le faga i mea le lelei. Ia, fai mai Taiana, aso manu, se aua e te faapa lou ulu, lou gutu ae pou auā e sau fua e matamata mai i le matou live ma le kiga o lou loto. Ia, pei o le tala lea e fai na le, na le, le tagata lea e suafa ia Asomanu. A, o Asomanu, ia, e leai le o solia e Asomanu se Tulafono, ae pei e te vaai atu ia te ia le loto kiga, a, ia, aemaise le loto kiga. Ia te au ia, o lau fesoasoani la i tagata faapenei, a, malie lou finagalo, a, tatou talanoa, mafaufau, ae faalogo atu lava, faapasi, a, faapasi, o le aiatatau o le, o le vasega e talanoa latou ia, a, aua le amanaia fua ia, ia, ia tusitusiga a le vasega, leaga la e fai a latou tusitusiga, leaga o latou ia na faua le polokalame nei, o latou foi ia na fuafuaina e fiafia i le polokalame, o le latou polokalame, a, a sau ai la se tagata foi lele e le, e le fiafia i ai, ia la e tele lava ia polokalame e taloto ai, mea lea e faamalulu atu ai i le sui lea, ia, la le avea oe i le pina le, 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 le vaaloa, e tatou talanoa atonu e i ai se taimi e te, se maua le fiafia, Ainuu, o oe tonu lava e te fetaui ma le sui lea, maua le fiafia. Aua le manatu fua i tusitusiga a isi. Malo le tausala Arona, malo le tausala Litoa foi, a e tulia le turisi a e tulia le turisi i kaa ona e lagona atu lava i Niu Sila le leo o le guta turisi. Ia, matua, ia, e aliali mai po o fea se alaalafaga. Mataulia foi la ka alona a tau le turisi, ia, e tau i aso ia, so o se alaalafaga. Ia, e moomoo i galuega a le isi tagata na taumafai le gaoi i galuega lelei a le isi tagata. Ia ma talau le faamaualuga. Manaia lava le mai fafo o lou tagata. Mea lena na ou fai atu ai, manaia la fai sina live i polokalame ia e lua ua nofo ma kipi le ata o Toleafoa, e le aveesea lau mafaufau. Manaia tatou live, manaia le tilotilo mai le mamalu o le atunuu, saofai atu le Maota o Viiga, ia, Ma se i faamatala mai po o le a le mea la e faafatuulu i le faamatala mafaufau. mai, ia, faamatala atu, faapena foi le susuga i le turisi, ia, o faiva na o tamalii, ia, e fetalai. Ae leaga e le ni tamalii tagata ia Toleafoa. Ae Mo magu. Oi soli. Ia, lelei. Ma molemole tagata tamalii e fai ona uiga faatamalii i luma o le mamalu o le atunuu. Afai la o uiga ia ia e fafaga ai e tagata nei ia Samoa, ia e le maumau le upu tamalii ave i ai, o le magu. Ia, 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 mai ia, ia pena le Tris, ia Sarah, ia Diana le iloa pe le atoatoa foi lona ia mafaufau, o le vaaloa lava le tali. Ia, tatou malie. O ai nei tagata e omai faasoesa i le mamalu o le atunuu? Ia, Tina Taiana, ia, manaia le saunoaga, Baby Toleafoa, manaia le fautuaga mo tatou uma, Tina Taiana, Eseta, ia, tago e aveese, ia, o lea, o le mea lea e te faanoanoa i mea faapenei, la, la le lelei ai le tatou show, a, faaali pea lou manatu, aua le aofina le te afia fua le isi, a e le fiafia i le mataupu, ia aua le faaalia sou manatu, ae lagolagoina, ia faaali lou manatu. A le lagolagoina, faaali mai pea le agaga e mafua ai ona e le lagolagoina. A lou nofo faaigoa mai tagata e mai Afelika ma isi atunuu, ia e le, e le o fai ni tatou tauvaga faapena. Me faamalulu atu sui lea, Leach, a Robert, a koe Sipaka, se isi, aua ne i fuaia i ni vai ae matua tagomia i ni palanikeke ona ave loa lea i le falemai mo se fesoasoani ae matuai tagomia lona tino i le afu mafanafana. Oi sole, manaia tele fautuaga lea. Te iloa oe lea o le a vave tagomia. Ioe, ia, ua oe lava na te latalata mai mai ni palanikeke e tag. Ia, lelei. Tasi le fia eletise le ola nei. Oi. Ia, ae matolia o au, o au o le fai eletise. Ah, ua o ke lotea mo mea uila, o mea uma ke lotea mo mea uila. Faamalu ai i malo. Ia, le mau mataupu anoa o lenei taeao, ma ia faamanuia atu le Atua i lau susuga Atanor Altesa, faapea lau Afioga Toleafoa Mainuu, manuia tele ia faiva, tiute o lenei aso, faamanuia le Atua, faafetai mo faamanuiaga. Ia, Olomanu Usini, ia, lea ua talanoa mai Olomanu Usini, ia fai mai ia Olomanu Usini, ia ana le sau lava i Australia, ia e le oo iā ia le faamanuiaga. E faapena uma lava tatou, tatou ia i Niu Sila, le talavou, ia, e faapena, nofo mom ma dad i Niu Sila e fina i lau ia mautu, ia mai e faigaluega i nei, ia faaalu i luma e i ai le vaitaimi e sau ai ua taugata foi le soifuaga a tatou o lo o nonofo i fafo, ia faapena foi ia, ia o matou mafaufauga na lau faasoa, a, toe tasi lava lea, ia tina, ia oe whina le lea fai mai loa la Karona, ia Tina, ia, ia e ke sau la ke pepysita. Ai 34,000 le masina. Manaia la le ofa lea. Ua triple la ia, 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 ia Tina aua foi la o le kupe Niu Sila. A. Ia ua times two, times two. Nai lo le, nai lo le mea la. Ia aua foi la e 34,000 le masina. A, a o Samoa, a, e fia? E 34,000 le tausaga, e sili atu la i Niu Sila. Ia, malo Toleafoa. Ia lelei, ani a Fina Heni, Atugavaia, malo lava soifua, Toleafoa, manuia lava lenei aso. O lo o faamavae mai le matou vasega. Ia faapena foi ia Tina Iana, ia mo se aso lenei aso, la Karona Solomona Solomona, e e lelei le fiapoto ae leaga le faafiapoto, moni lelei Solomona, ia faapena foi e faatofa mai foi e le susuga i le le afina le tatou bird mai o i Amerika, a, tasi lava le tatou bird mai Amerika, na o Joseph, a, lea afioga ia Manusina, o ia la o lo o fai ma sui o tatou i Amerika. Aua le toatele lava o Amerika, a, ia pei ua agai i le turisi ma le, a, ia a pei o lea lava e fai lava ia Bird Joseph ma tatou sui o le la itu o le lalolagi, atunuu faamanuiga pei o Amerika. Ia, o le matou vasega lena, Afina, faafetai lava i le taumafai e laulau atu o matou manatu. Malo. Ia, faafetai lava Ainuu. Malo faafetai Toleafoa, faafetai foi i le au tusitusi o e lagolagoina le tatou polokalame i aso uma. Ia, ae talitonu foi Samoa, ia e leai se tatou polokalame i le aso a taeao pei ona fofoga muamua atu. Tatou te feiloai i le Aso Sa i le itula e 5 pe a pule alofa le Atua e moli i ai le soifua ma le ola le mamalu o le atunuu. O le taimi lava e ola atu ai lou, lou a foi, lau telefoni ua on tatou, ia o lena, a fa ua fa, a lima ua lima. E fuafua foi lea i le taimi e taunuu mai ai foi le faigamalaga. Ona o le taimi lea ua sui mai le afioga ia Papa Stui, a, lea ua sui mai le ono o Samoa. Fa la. Ona o le fa tatou. Ia, o le fa, lona uiga e talosia foi ia o atu e le o toe alu Atanoa ma sana afitusi. Ae faapea le pomoli esi. Ia, ae faafetai i le Atua ua iu manuia foi le tatou polokalame i lenei aso. Ia, Samoa e le atunuu e faapelepele i le loto ma le agaga. Fai ua le tautamaliia sau faafofoga mai i le Maota Samoa, viiga o le Atua, Afioga ia Atanoa Tiesa, faapea foi le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa ma lou tagata. Ia, fale ia le fale o le Atua, lou finagalo e magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. A ia manuia lava fuafuaga fai o lenei aso ma lenei vaiaso atoa. Manuia faiva ma tiute o feagai ai le mamalu o le atunuu, totonu o falefaigaluega ma le faasauni galuega, faatasi le Atua ma outou. Ia, aemaise foi le tapuaiga a tama ma tina, le aosinasina o si o tatou atunuu i laoa ma maota. I ai le agalelei o le Atua, foai le malosi mo outou tama tina, foi nai alo ma fanau mo aoaoga ma malolo i lenei taimi, malutia pea i aao alofa o le Atua. Feagai pea ma le apupulusia o tofaga ma tataomia pea i fala e ia alofa le Atua faamafanafana ma lagomalu outou taotoga tiga. Ae tatou toe feiloai manuia lenei aso, faasoifua ia mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia.